siin teine pitees üks moment. Tulevad Tartusele siis pärast igasti. Ühesõnaga siit ekraanilt näeb slida, kui on märkmed kõrval all on siuke ajamärke ka ülemise nupuga. Siin on kaks otras alla, ülemisega läheb edasi, alumisega läheb tagasi. Kui juhtumise laserit aidata, siis laserit äpp on siin alum ja on füüsiline laser. Mis see ajamärge on? Selle ettekande ajaga paneb Priit panub seal tallinud. Väga hea, sa mõtla ise hakkama oma paperi tulla. Just, et siit ekraani peaks üritama panna iga. Paneme siis 30 minutit. Me paneme nii nagu see ettekande aeg on arvestatud. 30 on arvestatud, kas paneme 30 või paneme 25? Kuidas on see? Paneme pigem 25. 25, selge. Pigem, sest jah, pigem. See on küsimus. Nii, katse kaks. Nüüd on loodetavasti kõik korras ka tehnilise poole pealt. Ja mul on hea meel avada järjekordset Eesti Arstide Liidu eetikapäevad või eetikakuu või eetikaaasta. Igal juhul täna on taas eetikakonverents ja selle korra teema on kõlbelisust avadeni. Ja sellel konverentsil räägime meditsiinieetika õpetamisest, selle õppimisest, räägime ka sellest natukene, et kui palju meie kolleegid üldse võivad oma igapäeva tööst ette tulevad eetikaprobleemide lahendamiseks valmis olla. Ja selleks on meil täna väga head ettekandjad, väga hea moderaator ja mõne hetke pärast Katrin saad sa selle juhtis üle võtta, aga kuna see teema on ka meditsiinietika õpetamises, siis loodetavasti siin väga palju ka noori kolleege, kes võibolla vajaksid veidikese meeldetuletust, et miks me eetikakonverents ikkagi sügiseti teeme. Et täna 22. september on rahvusvaheline autovabapäev ja siis on Balti ühtsuse päev ja Eestis on ka vastupanu võitlemise päev, aga see ei ole kuidagi märgiline see kuupäev. Tegelikult on märgiline hoopis teine kuupäev, 18. september, mis on rahvusvaheline arstieetikapäev. Ja see on ühtlasi ka Maailma Arstide Liidu VMA asutamise kuupäev, mis toimus siis 1947. aastal. Ja VMA ongi siis nii-öelda põhiline organisatsioon, kes tegeleb meditsiinieetika edendamisega ja eetikakoodeksi välja töötamisega on selle uuendamisega tegelenud. Ja tasub meenutada ka seda, et selle VMA areng on saanud just hoo sisse suuresti kahjuks arstide tegevusele teise maailmasõja ajal peale Nürnbergi protsessi, kui tegeleti siis nende natsitohtrite tegevusele hinnangu andmisega. Pärast teist maailmasõda on siis vastu võetud Genfi deklaratsioon, rahvusvaheline arstieetika koodeks 49. aastal ja 2003. aastal siis kuulutas VMA selle sama kuupäeva 18. septembri rahvusvaheliseks arstieetikapäevaks. Eesti Arstide Liit korraldab eetikakonverentse 2005. aastast. Üksikute vahelejäämistega on see toimunud iga aastaselt siia maani. Nende vahelejäämise aastate on eetikateemasid käsitletud Eesti arstide päeval. Eetika on praegu hetkel ka väga oluline teema, millest rääkida. Teadupärast valitakse juba siin oktoobri alguses meile uus meditsiinivaldkonna dekaan, kelle pool tuleb siis pöörduda, kui me soovime eetikaalases õppes midagi muuta. Nii et igati paslik aeg neil teemadel rääkida. Enne kui Katrin annan jutu sulle üle, veel soovin täna Eesti Arstide Liidu eesseisust, eriti Gretet, meie sekretäri,
selle konverentsi korraldamise eest ja loomulikult ka Arstide Liidu eetikakomitee, mille juht sina oled, Katrin. Palun, head konverentsi! Tere! Oh, ma olen sisse lüütatud. Tore! Mul on hea meel, et tegelikult ka siin auditooriumis on nii palju inimesi. Ma arvasin, et on nagu kõredamad read. Aga tegelikult on meid eetika huvilisi palju rohkem, sest veebis on enamus rahvast. Kokku on registreerunud tänasele konverentsile üle 300 inimese. Mul on hea meel. Ja hea meel on sellepärast, et ma alustan oma osa sellega, et ma väidan seda, mida on väitnud targad inimesed. Meditsiin on 50% teadust, aga ülejäänu on eetika. Ja täna me räägimegi tegelikult Eesti arsti eetilisest pädevusest või eetilisest pädevusest üldse. Ja enne kui ma hakkan rääkima, ma defineeriksin selle nähtuse. Ja kasutaksin sellist definitsiooni, mille ma leidsin hea kolleegi Made Laanpere eetika mikrokraadi lõputöö. Väga hea definitsioon. Eetilise pädevuse all tervishoius mõistetaks personaalset võimekust, mis hõlmab teadlikust, julgust, tahet ja oskusi langeta eetilisi otsused ja vastavalt tegutseda. Minu arvates väga, väga kõike hõlmav definitsioon. Aga ma vahepeal kaon ära. Kuhu ma kaon? Huvitav. Ma pean siin kohal teiega jagama ka isiklikku lugu. Minu arvates väga oluline ja ma arvan, et samas olukorras, kui mina noore arstina, leidsid ennast väga paljud teist. Kui ma aastaid eelmisel sajandil leidin ennast peale residentuuri lõpetamist, anestesioloogi residentuuri lõpetamist ühe siin. Intensiivravi arstina, siis ma tegelikult alguses tundsin, et jes, residentuur on mul andnud väga hea hariduse. Kuidagi nagu oskasin kõike ja teadsin kõike, olin maru osav. Aga see kaardimake kukkus kokku maru kiire. Ma tegin selge läbi kriisi, sest ma ei osanud arvestada selle, et minu töö ei ole peliga kõrgtehnoloogiste vahenditega elupäästmine, vaid siis on iga päev siin inimkannatusega olukordega, kus ei ole võimalik inimesi aidata. Ma iga päev pean nägema mingeid ebameeldivaid olukordi, mille lahendamiseks ei piisa intuitsioonist, midagi elamalt on vaja. Ja ma tunnistasin Alma Mater sedasid mind alt. Sa etsid mul pool haridust anda. Mul puudus eetiline pädevus ja oskus keerulistes situatsioonides professionaalselt suhelda. Hästi ja professionaalselt suhelda. Nii et ma julgen väita, et ma ei olnud ainuke. Palju tundsid selle olukorra ilmselt ära. Aga kindlasti on meie seas ka neid, kes ei tunne niimoodi. Kes tunnevad, et eetika on mingi pehme asi, suht kõrvaline, suurte tegude kõrval, siin näe rohkem nõrkadele. Kindlasti on meil siis ka piisavalt palju selliseid kolleege. Tänasel päeval vaatame otsa tõsiasjale, et meil on nii palju probleeme Eesti meditsiinis ja meil on palju rahulolematust. Ja me tunneme selget puudust eetilisest pädevusest ja suhtlemisoskusest. Konverentsi korraldajad on täna visanud hüpoteesi, et rohkem eetikat ja suhtlemisoskust lahendaks paljud probleemid ja püüame vastata küsimusele, kuidas saavutada Eesti arste seas suurem eetiline pädevus, kui see üldse on võimalik. Ja nüüd on meil hea võimalus kuulata oma ala eksperte.
Meil on vaja järgmist slaidi vist. Aga siis Slido, just. Meil on plaanis nii, et me ei hakka ettekannete lõpus küsimusi esitama. Küsimused koguge nii-öelda endale kokku ja need, kes on veebis, need saavad küsimusi esitada Slidos. No teie saate ka, aga saate koha peal häälekalt küsimusi esitada. Nii et teeme pärast koos lektoritega ja veel aktiivsed inimestega, kes iganes soovivad sõna võtta, ühe artelu ja vaatame, mis saab. Päev juhatab sisse doktor Aime Keis. Aime on aastaid olnud ülikooli, Tartu Ülikooli meditsiiniteaduste valdkonnas meditsiinieetika ainekava vastutav õppejõud. Lisaks on Aime juhtfiguur mitmes eetikakomitees, näiteks Tartu Ülikooli inimuuringute eetikakomitee, Eesti bioeetika inimuuringute nõukogu ja Aime esindab Eestit Euroopa nõukogu bioeetika ja inimõiguste juhtkomitees. Arstina praktiseerib Aime kliinikumis ortopeedina. Palusime Aime rääkida olukorrast riigis, ehk siis kuidas on Tartu Ülikoolis arstidele eetikat ja suhtlemist õpetatud viimastel aegadel, kuidas seda pähe tehakse praegu ja kas tundub, et peaks tegema midagi teisiti. Palun, Aime. Aitäh, Katrin, sulle sissejuhatuse eest ja tutvustuse eest, et olen siia kutsutud siis seetõttu, et üks minu rollidest on siis peremeditsiini rahvatervishoiu instituudis noorem lektorina, olla siis meditsiinieetika aine vastutav õpejõud. Nüüd, kuidas te meditsiinieetikat ja ka suhtlemist? Sageli neid pannakse nad ühte patta, et see on üks ja see sama, aga mitte ainult ma julen väita, et suhtlemine alati tähenda ebaeetilist käitumist ja eetikareeglite rikkumine ei tähenda alati ju ka suhtlemise probleeme, nii et aga üsna sageli nad on oma vahel seotud. Nüüd veidi ülevaade siis sellest meditsiiniteaduste valdkonnas, millised eetikaalasid või millised eetika õppeained üldse on. Meditsiinieetika toimub siis ravi osakonnas või siis arstiõppes esimesel kursusel, hambaravi õppes teise kursusel ja käsitletakse siis prekliinilise ainena eetika, meditsiinieetika aluseid. Siis on eraldi esimese kursus ingliskeelsetele rühmadele samamoodi. Esimesel kursusel ingliskeelne sama õppekava. Siis lisaks on rahvatervishoiu eetika, me siis õpetame rahvatervise magistritele, rahvatervishoiu magistratidele. Esimesel õppeaastal, kaks aastat nad kokku õppivad magistratuuris. Siis on füsioteraapi õppekaval eraldi meditsiinieetika kursus esimesele kursusele bakatudengidele. Ja on bioeetika aine siis doktorantuuri õppekava raames, mis siis puudutab ja pluss siis biomeditsiini magistratuuri õppekava raames ja puudutab see siis rohkem teadusuuringut ja inimuuringut valdkonna eetikat, mitte siis niivõrd või noh üldse meditsiinieetikat, et meditsiinieetik on tegelikult üks osa bioeetikast, eks ole, et on eraldi seisev siis kliinilise praktika. Või siis kliinilise töö nii-öelda eetiliste põhimõtete tavade kogum, kui võib-olla. Nüüd meditsiinieetika on siis rahvatervise õppetooli all. Peremeditsiini ja rahvatervishoiu instituut on siis mitmest õppetoolist koosnev. Meditsiinieetika on siis aastaid olnud rahvatervishoiu õppetooli all. Maht on siis 3 EAP-d, mis siis kokku kestab 15 nädalat, sinna hulka kuulub siis 8 loengut ja 12 nädalat seminare. Ja neid üliõpilasi on päris palju, eks ole 10 rühma eestikeelseid tudengeid pluss siis 2 rühma ingliskeelseid tudengeid. Ja lisas on siis hambaravis on siis 2 rühma, nii et see hulk, kes esimesel teisel kursusel ülikoolis õpib, üliõpilasi on päris suur ja rühmad on päris suured.
Nüüd suhtlemise altkonnas on siis järgmised õppekavad või õppekavad. On siis patsiendi keske suhtlemine, peremeditsiini õppetool juhib seda, siis suhtlemine tervishoius ja farmaatsias, mis kuulub siis farmaatsia õppetooli juurde või on nende juhtida, siis on suhtlemine ja motiveerimine füsioteraapias, peremeditsiini õppetooli vastutada või siis õigemini juhtida, eks ole, füsioteraapias üks siis superviseeritud praktika, teine on siis sissevaatus suhtlemise ainesse füsioteraapias. Ja lisaks on siis ka veel farmaatsia õppetoolis siis praktiline sotsiaalfarmaatsia, ehk siis ravimsuhtlemine apteegis. Nüüd, kui Katrin tõi siin näite oma algusaastatest, ja ma täiesti nõus absoluutselt, eks ole, et oma maater ja pool haridust ei saamata, aga me lõpetasime ka, eks oli ju 2000-ndate algus, eks ole, 90-ndate lõpp, kus siis kõik oli sellises muutumises, Eesti oli just ise seisvaks saanud. Aga nüüd ma käisin 2 nädalat tagasi töötervishoiu arsti juures. Ja töötervishoiu arst küsis minu käest ise meditsiinietikana. Et ma mõtlesin, noh, kuna meil laskun diskussioon, aga ma panin selle nagu kõrva taha, nii et tõesti see, mis on eetika, eks ole, kas üldse eetikat noh, on võimalik õpetada, eks ole, et pärast me kuuleme Kadri Simmi käest ja kas üldse välja kujunenud isiksused täiskasvanud inimesed, kes ülikooli tulevad, eks ole, et kui palju me siis suunata või muud saame, eks oma suhtumiste ja väärtuste koha pealt, et see on selline nagu põhiküsimus, eks ole, et kas ja mis mõju sellel eetika õppel siis üldse on. Aga meditsiinietika, kuidas ta siis on kujunenud? Ja, et meditsiinietika eile, ehk siis eile siin enne seda, kui Eesti Vabariik taas iseseisvaks sai, eks ole. Meditsiin oli paternalistlik. Mina olen alustanud oma meditsiinikarjääri 1984, nii et seda paternalistliku meditsiini ma mäletan ikkagi väga hästi, aga kaasajal tänapäeval noortele, kes on tudengitele, kes tulevad ülikooli, nemad on sündinud 2000, eks ole, ja 21. ajal lapsed, nendel on väga raske seda paternalistliku meditsiin edasi anda, et mis oma ette oli või mis nähtus see oli, siis ma olen soovitanud kõigil, noh, kes tahab, kes ei taha, lugeda Solženitsi vähktave korpust, aga puhas paternalism. Ja 1966 ta ilmus, ta on eesti keeles ka, ta ei ole üldse paks raamat, et kes tahab ka meelde tõetada paternalistliku meditsiini, et miks on seda vaja tegelikult, miks on vaja ka lugeda selliseid kirjandust, ilukirjandust, et hoida ära ka selliseid võimalike eetilisi dilemmasid, hoida ära näiteks tugeva paternalismi nähtust, et tugevat paternalismi tänapäeva meditsiinis enam olla ei tohiks. Ja vähktave korpuse siis kesktegelane Kostoglotov, tegemist on siis vähihaiglaga, eks ole, et tema oli siis selline, mina julgen öelda, 21. sajandi patsient, eks ole, kes tahtis kõike teada, tahtis arutada ja enne raviga nõus ei olnud, kui ta polnud aru saanud, mida arst talle pakkus ja arstid pidasid siis teda väga tülikaks patsientiks. Ja siin radioloogia osakonna juhataja, eks ole, väga selge lause, et me ei ole kohustatud patsientidele nende haigust nimetama, aga kui teie seisund seda kergendab, siis olge lahke, teil on lymfogranulomatoos. Ehk ka mina ülikooli ajal ei mäleta, et meil oleks eraldi õpetatud suhtlemis või eetikat. Ja ma mäletan seda, et meil oli psühhiaatriatsüklis oli mingisugune väike osa. Aga miks seda ei tehtud, me räägime, eks ole, 80-ndatest, 90-ndatest, on just see, et meditsiin oligi paternalistlik ja arsti oli alati õigus, eks ole, patsiendil sõnaõigust või kõigemini kaasarutamisõigust ei olnud rääkimata sellest, et tal oleks olnud siis otsustusõigus. Nii, siin siteerin meie eelmisel aastal lahkunud bioeetika grand old man Arvo Tikku, kes paternalismi kohta on siis öelnud või nii-öelda siis selle muutuse kohta, et meditsiinis aru saam patsiendileskest meditsiinist, et 2500 aastat on tegelikult siis arstid otsusta patsientide eest ja mis on hea ja kasulik ja see peab siis muutuma, et on kunagi siis Arvo Tikk öelnud, kui ta hakkas siis tegelema nii-öelda meditsiinietikaga kitsamalt siis ja laiemalt siis bioeetikaga Eestis.
et tugevat paternalismi, eks ole, kui ma ütlesin, eks, mis paternalism on see, kui arst otsustab siis patsiendi eest, lühidalt öeldes, et kaasaegs tervishoius tänapäevad üheks tugevat paternalismi olla, ehk siiski on olnud. Tuletan meelde ühte 10 aasta tagust juhtumit, kus patsient oli, sai teada peale operatsioon siis, eks, tegi epikriisist, et kuidas eemaldati rohkem kui tegelikult algselt oli kogu lepitud, et tänapäeval selliseid juhtumeid, sellist tugevat paternalismi ei tohi olla. Tänasel päeval meditsiineetika. Mis on kaasaeg meditsiineetika? See on normatiivne eetika. Et me võime öelda, jah, et meil on intuitiivne ja meil on moraalinomid ja kõik nii edasi. Ja meil on isikud veendumused, eks ole, mis on hea, mis on halb. Siis kaasaegne eetika on normatiivne eetika ja ühineb ta siis 4 normil. On siis autonoomia, hea tegemine, mitte kahjustamine ja õiglus. Ja nagu siin ka juba doktor Sütt eelnevalt mainis, et miks see meditsiineetika siis muutumisse läks, läks ta muutumisse peale teist maailmasõda, kui siis need mitted või noh, näited, kui hakkasid siis need sõjakoleduse välja tulema. Kaasaegne meditsiineetika seab kessele kohale patsiendi, ehk siis patsiendi autonoomia respekteerimine, ehk siis austamine, patsiendi kaasamine raviprotsessi arutelu üle selle suhtes ja patsiendil on õigus ka siis oma tervisele otsusta, kuigi see otsus ei pruugi olla alati õige. Ehkki need, kes nüüd arvavad, et see autonoomia on 100% absoluutne printsiip, siis see paraku nii ei ole. Selline pehme paternalism, et teatud juhtel me ikkagi ei saa patsiendi soove arvese võtta ja pehme paternalism on lubatud siis, kui see hoiab ära suurema kahju. Näiteks, kui meil on tegemist täiesti ratsionaalse otsustusvõimelis patsiendiga, aga tema otsus ei ole ratsionaalne, et ta soovib midagi sellist, mis ei ole kas tal näidustatud või näiteks ta keldub ravist. Noh, eriti erakorrastes situatsioonides ma ütlen, et siin on hästi erinev ju ka, eks, kuidas me tegutseme plaanilises meditsiinis ja kuidas me erakorralises meditsiinis vahel peame otsuseid langeda. Aga siia juurde selle pehme paternalismi hulka kuulub ka siiski tahte vastne hospitaliseerimine, et kes nõukogude aega mäletab, eks ole, kus tahte vastaselt hospitaliseeriti kõik seksuaalsel teel levivate haiguste põdejad, need enam kui ei saanud arsti juures, siis tänapäeval, eks ole, see päris ju nii ei ole. Et tänapäeval, keda me saame tahte vastaselt hospitaliseerida, on väga selgelt ära piiritletud seaduses. Ja siis sekkumine suitsiidi, et kui siis on suitsiid katse sooritatud, aga arstiabi jõuab kohale, patsient jõuab emusse, nii et need on 2 või 3 sellist valdkonda, kus selline pehme paternalism, mis ei ole igapäevaselt prevaleeriv, aga siiski on lubatud, nii et mina julgen väita, et autonoomia ei saa olla siiski absoluutne printsiip. Nüüd koos kolleegidega üritasime siis jõuda jälile, et ajalooliselt, et kui pikalt meditsiinieetikat, kui sellist ainet on õpetatud ja oma kolleegi Kersti Pärna dokumentid leidsime siis esimese tunniplaani aastal 2002, et kes teab, et on veel varasemaid meditsiinieetika õpetamist olnud, siis ma mõtlen sellist süsteemset, et iga seialas absoluutselt on sunnud ja see kestab edasi ka, et iga eriala naiste haigused, eks ole, see loogi intensiivra puudutavad eetilise aspekte, räägivad eetilise teemad. Aga jah, 2002 me sõtsime tuvastada esimese tunniplaani, nii et sellest ajast on ta siis olnud algselt siis professor Kiveti, hiljem siis Andres Soosaare juhtimil ja 2011 siis tulin mina selle aine õppejõuks seos siis Andres Soosaare liikumisega teistele töödele. Nii et päris ilma meditsiineetikata ei ole see arstiteadus küll olnud ka enne 2002. aastat, aga on sellist süsteemset õpet, kus ja loomulikult ei ole me ju üksinda need õppejõud, eks ole. Mul on väga suur meeskond, Katrin on seal, Dr. Made Lampere, Kibart, ma jõua kõik üles lugeda, see meeskond on tõesti suur, seal on filosof, seal on religiooni, noh, teoloog, eks ole, kirikuõpetaja, pastor. Ja liitub nüüd tegelikult sellest aastast õppekaaga. Ja juristid ja see on väga suur meeskond tegelikult, kellega seda ainet läbi viiaks ja seda ainet siis juhitaks.
Nii, aga mis seda meditsiinieetikat siis vaja on? Et siin Katrin tsiteeris doktor Adel Anber, et mina tsiteerin siis, kuna meil ei ole tegelikult sellist, mis on professionaalne arst, et kas keegi kuskil on ära sõnastanud, siis ma olen siia toonud ära Austraalia ja Uus-Meremaa meditsiinieetika siis õppejõud assotsiatsiooni sellise loetelu või siis need kriteeriumid, mis siis teevad ühest arstist professionaalse arsti, eks ole. Et on aus, põhimõttekindel, usaldusväärne, oskab kriitiliselt nii ennast hinnata, saab aru oma piiridest ja vigadest, miks ta peab aru saama sellest, on see, et iga tänapäeval, eks oleme tegutsema oma pädevuse piires, ja, mida on meile ette kirjutanud, või noh, kas ette kirjutanud, aga põhimõtteliselt, eks ole, mida juristid on sõnasanud. Tänapäeva tervishoiuteenuse kohta. On empaatia võimeline, oskab aru saada patsiendi kannatustest, respekteerib kolleegide vanust, omab vastutustunnet patsiendi ees, vastutustunnet ühiskonna eest, pühendab pidevale enese täiendamisele ja kompetentsi edendamisele ja pühendub ise enda terviseid hoolitsemisele. Nüüd, miks on meditsiinieetika vajalik selles mõttes ka õppeprotsessina? Ja siin kohal ma toon ära Jubilini, Alberto Jubilini, kes on siis Oxfordi ülikooli eetikakeskuse õppejõud ja kes on siis kirjutanud ka publikatsiooni sellest, mida meditsiinieetika õppe, mis eesmärgi tal on, mida ta endas hõlmama peab. Ehk siis oskab kriitiliselt hinnata oma enda väärtuseid ja arusaamu, eriti kui need võivad olla ja lähevad konflikti professionaalsete väärtustega, oskus ära tunda eetilisi dilemmasid, ja saavutada tasakaal erinevate normide väle, ehk need meditsiini eetika normid, neid on neli, eks ole, ja ei ole keeruline neid ära tunda. Keeruliseks läheb asi siis, kui nad lähevad oma vahel vastu ollu. Ja me peame leidma selle tasakaalu, et kumb me siis tõstame esiplaani, kas hea tegemise või autonoomia, ja, või hoopis õigluse prinsiibi. Meditsiini eetika õppekava või õppeaines keskendub nii-öelda selle kompetentsi poolele, kui ka siis suhtumise, ehk siis väärtushinnangutel. Kompetents tähendab siis teadmine eetilisest normidest, mis kehtivad kliinises praktikas, ja suhtumine ehk väärtused on siis hea arsti iseloomu formeerumine, kaastundlikus, empaatia, ausus, põhimõttekindlus. Ja lisaks on analüütiline lähenemine ja kriitilise mõtlemise oskus, ehk siis mida tänapäeva arst peab valdama ka suhtlemises, ja on see argumenteerimine, et patsient küsib, miks sa otsustad, miks nii, miks seda mul vaja on, ja ei ole nii, et ma ütlen, mina tean, et sul vaja on, või sa pead välja tooma ikkagi need argumentid. Nii. Nüüd patsiendi keskne suhtlemine, see on siis pere meditsiini õppetulis, mina seal osaline ei ole. Seega ma saan ainult välja tuua selle, mis on nende õppekavas kirjas. Ehk siis eesmärgiks on saada alusteadmised patsiendi kesksest suhtlemist, nõustlemisest ja rakendada need siis tüüp olukordades ja kuidas siis sedasi arendada oma suhtlemisoskuseid. Ja õpiväljundiks, see on kolmandal kursusel, tudengitel kolmanda kursu üliõpilastele, ja õpiväljundiks on siis, mõistab terviseeskide tunnetamist, tervisekäitumist mõjutava kehalisi ja psüühilisi sotsiaalseid tegureid, tunneb ära situatsioonid, kus saab kasutada patsiendi keset suhtlemist, ka nõustamise oskusi, oskab algtasemel konsultatsiooni läbiviimisel ja patsiendi nõustamisel kasutada patsiendi keskse suhtlemise ja motiveerimise oskuseid ja teab erinevate patsientigruppide eripärasid. Et ma tean, et seal kursusel nad ka puuduta või noh, räägivad nii-öelda ja üks osa sellest on ka selline diagnoosi, aga eriti kui see diagnoos ei ole just kõige parema prognoosiga selle edastamist, aga see suhtlemiskursus põhineb ja räägivad sellist raskest patsiendist või konfliktsest patsiendist, eks ole, kuidas temaga suhelda. Ja mina julgen öelda, et mina seda suhtlemiskursust, no kuna me oleme Katriniga samal ajal lõpetanud, eks ole, et suhtlemiskursust me ka ei saanud, mina olen läbi oma ämbrite kolistanud aegajalt ka, päris palju võib-olla noore praegu vähem, eks ole, ma julgen öelda, et mina olen küll nii-öelda see siis õppinud kogemuslikult läbi oma siis pika karjääri siin meditsiinis, aga see ei peaks nii olema. Nii, patsiendi keskne suhtlemine, et miks see suhtlemine on ka oluline, eks ole, on see, et üks selline termin on ka meditsiinis etikett. Ja, et etikett on siis professionaalsed juhtnöörid,
mis siis, kuna tervishoius on väga suur roll usaldusel, et kust patsient, eks ole, kui patsient ikkagi ei usalda, siis on väga raske sellist kvaliteetset ja terkut tervishoiuteenust ju pakkuda. Ja selle jaoks siis see suhtlemisõpetus on ka vajalik, ehk siis nii-öelda tervishoiutiket ja ABC, et välimuskäitumine, suhtlemine, eks ole, kommunikatsioon, kuidas sa suhtled patsiendiga. Ja võib-olla siin ka sellised, mida meelde tuled tuli vahel ka ja võib-olla ise endale teine kord, aga kindlasti, et kuidas me saame suhelda nii, et oleks patsienti austav, respekteeriv, siis pole üks, mida endale meelde tuletada, et ära tee teisele seda, mida sa ei taha, et sulle tehakse. Ja miks me oma patsiente väärtustame, eks ole, et miks me respekteerime, miks me peame neid või miks me ostame neid, on tsiteerides Immanuel Kanti, iga inimene on väärtus oma ette. Ja see tõttu me kõiki patsiente kohtle võrdselt, lugupidavalt, õiglaselt, ilma kedagi siis diskrimineerimata ega stigmateerimata. Nüüd kui meil, eks ole, Tartu Ülikoolis meditsiiniteaduste valdkonnas, arsti õppe, eks ole, või see meditsiiniteaduste valdkonnas, siis see ikka selline klassikaline õppe piirdubki selle esimese kursusega, mis ei tähenda seda, et eetikaõpet üldse ei ole. On selline nähtus nagu vaikiv ehk varjatud eetikaõpe, ja, kus siis mida rohkem noored üliõpilased kliinilisse praktikasse jõuavad, seda rohkem nad näevad, kuidas nende õpetajad, kuidas nende juhendajad käituvad ja nad võtavad üle selle juhendaja mustri, ja selle käitumismustri kolleegide, siis kogenud kolleegide käitumismustri. Sellel öeldakse, et sellel isegi on suurem mõju kui tegelikult formaalsel eetikaõppel. Sellel on muidugi omad plussid ja omad miinused. Mina olen ka proovinud, mul oli residentuuris juhendaja, väga tuntud lugupeetud arst, ja aga temal olid sellised omad naljad ja mulle tundus, et oh, see on nii kihv selline käitumine, proovisin ka, noh, mina sain muidugi väga kõrvetada. et noh, nii on, eks ole, ja mis on minu sõnum nagu üliõpilastele ja kõikidele, et see ongi see kriitilise hindamise oskus, eks ole, et sa analüüsid, et kas see käitumine on nagu, kas see käitumine on see õige käitumine, seda peaks nagu üle võtma, et samamoodi, eks ole, käituma või suhtlema või sellel on omad miinused, et on publikatsioone, teaduspublikatsioone, kus on küsitletud siis noori arste ja tegelikult Kanadas on üks selline publikatsioon läbi viidud siis noorte tohtrite hulgas ja seal see päris suur protsent vastas, et nad on nende ebaeetilist käitumist kogenud kolleegide poolt. See oli 47%, et mis on päris suur protsent. Nii et see varjav ehk hidden medical ethics, eks ole, ingliskeeles, et see toimib tegelikult kogu selle aja, mis me töötame siis meditsiinis ja tervishoius. Nüüd, mis on see eesmärk, eks ole, et nagu ma ütlesin ka, et ega iseloomu, noh, kedagi ühte täiskasvanud väljakujunud iseloomuga ja väärtushinnangutega, väljakujunud väärtushinnangutega isikut on väga raske muuta, absoluutselt nõus. Aga meditsiini eetika üks ja suhtlemisõpetuse üks selline eesmärk on see, et suunata neid analüüsima, läbi mõtlema, et kas on mõni selline iseloomumas, mis vajaks arendamist, kas olla on väärtushinnangud, kas ta üldse on valmis, kui tal on sisemised väärtushinnangud vastulus meditsiinieetiliste normatiividega. Siin mõni aasta tagune näite, eks ole, kus siis peaarst keeldus välja kirjutamast naistele rasestumisvastaseid vahendeid, sest ei käinud tema väärtushinnangutega kokku, aga see ei käi kokku meditsiinieetiliste normidega. Patsiendi heaolu on primaarne, eks ole, et me ei saa ise enda isiklikke väärtushinnanguid nii-öelda oma töökohal ja oma tööajal siis me saa lasta nendest mõjutada. Või siis tuleb läbi mõelda, kas on ikkagi õige koht võitud. Nii et see meditsiinieetika eesmärk on ikkagi see, et suunata läbi näidete, negatiivsete, positiivsete, suunata siis noori tulevast kolleege mõtlema selle peale, et kuidas siis välja arendada need väärtused,
need iseloomuomadused, mis siis teevad nii-öelda kompetentsest arstist või teevad arst kompetentse arsti, kus siis nii-öelda teadmiste oskustega. See, et meil on elukestva õppe meditsiinis tähenda ju ainult, eks ole, erialaoskuste arendamist, vaid täpselt samamoodi ka siis erinevate selliste eetiliste väärtuste suhtlemisoskuse arendamist. Kui ta homme võiks eetika õppe olla, sest et noh, ta on tõesti väga pigi aastaid olnud ühtemoodi. Kuidas on teistes Euroopa riikides? On ikkagi niimoodi, et esimesel kursus on see põhi, ehk siis on nii-öelda see aluaine, kus siis on räägitakse moraalinormidest ja nendest samadest meditsiinieetilistest normidest. Ja hiisematel kursustel, siis viiendal, kuuendal kursusel minnakse siis nii-öelda kliinilise eetikaga edasi, meditsiinieetikaga. Ja see ei toimu enam niivõrd loenguormis, kuivõrd selles vormis, et seal ongi võetakse juhtum, arutatakse läbi, valmistatakse, et tullakse õppe juurde, arutatakse siis, eks olet, et mis on eetiline dilemma, eks ole, kuidas leida tasakaal nende eetiliste normide vahel ja nii edasi. Nii et minu ettepanek meditsiiniteaduste valdkonna on olnud ikkagi see, et see 15 nädalat neil pooleks ja viia siis pool sellest õppest sinna vanematele kursustele. Ideaalis muidugi arst residentid olla sellised eetikaalased töötuvad selle residentuuri jooksul. Me Katrinega tegelikult proovisime teha, aga tookord oli vist huvi väike. Registreerunud väga palju ei olnud. Nii, ja ma lõpetan Andres Soosaare mõttega, et miks meditsiinieetikat ja suhtlemisõpetust vaja on. Et esmapilgul tundub eetika lihtne, eks ole, mis on hea, mis on halb. Kõik teame, oskame, oleme kursis. Kuid väga palju on siis meditsiinis tegemist selliste otsuste langetamise keeruksega ja need otsused on alati või üsna sageli mitmeti põhjendavad. Lisaks on siis meditsiinitika põimunud ka väga paljude teiste eluvaldkondadega, nii et neid põhimõtteid tuleb teada ja tuleb osata neid siis ka igapäevases elus rakendada. Aitäh ja ma astun nüüd tagasi siit. On, minul küll on, aga pärast, eks, läheme kohe siit edasi. Meie järgmine lektor on doktor Eva Antsov. Eva praktiseerib Tallinna erinevates haiglates radioloogina. Ta on Eesti Arstide Liidu eetikakomitee liige ja ta kauaaegselt Eesti nooremarstide ühenduses selline aktiivne asjapulk olnud, nagu sa ise ennast iseloomustasid. Aga Eva ei ole piirdunud arstiõpingudega, vaid laiendab oma maailma pilti Tallinna Ülikoolis sotsiaal- ja kultuuriantropoloogia magistrantuuris. Õudselt põnev. Ja Eva võttis käes olevaks ettekandeks, et seda ettekannet, mille meile ettekanda, võttis ette ühe suure töö, nimelt viis läbi uuringu noorte arstide seas. Ja keeruline ülesanne oli siis uurida, kuidas noored arstid hindavad enda eetilist pädevust. Palun, Eva. Aitäh. Tere. Siiut. Minu ülesandeks sai siis esindada täna noori arste. Otsin hirmsasti seda üht arsti, kes tahaksin täna väga rääkida, aga ei leinud ja siis me võtsimegi nõuks, küsime siis kõigi käest, et mis nad siis arvavad ja sellest on võrsunud minu ettekanne. Et tänase jutu jooksul siis proovin anda ülevaate noorte tunnetatavast eetika maastikust, et mis on need raskemad rajad, mis on lihtsad rajad, kus on läbipääsud, kus on takistused. Ja siis ettekande lõpuks võib-olla on selgunud ka mõni soovitus, et kus suunas see koolituse ja väljaõppe kompass seada. Nii. Siis lähme edasi. Ma
kas see ja selge. Esmalt tutvustan natuke seda uuringut, mille me siis korraldasime. Mõte tekkis maikuus teeme uuringu, siis juulikuus toimus selle küsitluse kokkupanemine ja testimine. Augustis läks see veebi üles ja siis nüüd septembri need paar nädalat, mis on nii enne seda konverentsi, jäi aega anda analüüsiks. Siis selle uuringu viisime läbi siis veebiküsitlusena. Ta oli üleval Tartu Ülikooli Lime Survey keskkonnas. Küsimustiku koostamisel oli suureks abiks Kadri Sim ja magistrant Eldimar Lenlang. Kogu laekus meile kolmenädalase perioodi jooksul 4. augustist 25. augustuni 351 ankeeti, aga sellest andmeanalüüsiks arvesse läks 195 ankeeti. Need olid need, mis olid siis lõpuni vastatud ja kinnitatud. Küsimustik oli anonüümne ja me ei salvestanud ühtegi nagu isikustatavat kohta selles protsessis. Ja samuti pean mainima, et ma ei leidnud ühtegi varasemalt tehtud uuringud selles valdkonnas, mille saaks siis võrrelda neid tulemusi Eestis. Et välismaal küll, aga Eestis. Nii, siis kelle hääl kõlama jäi selles vastajate grupis? Peab siis ütlema, et vastajad olid naised suures osas, 157 naist ja 38 meest. Keskmine vanusegrupp tuli siis vanuses 26-45 eluaastat, 82% vastajad moodustasid selle. Kõevalt on esindatud siis Tartu Ülikooli taust, et ainult üks vastaja ei olnud põhiõpet läbi Tartu Ülikoolis. Suure ülekaaluga olid vastajad siis eriarsti pädevusega, et nad olid siis residentuuris läbimas või siis juba läbinud eriarsti õppe. Kokku oli siis selliseid inimesi 180, üldarst 15. Enamik vastajad töötavad Eestis ja 20% vastajatest oli mingisugune välismaa kogemus. Hetkel püsivalt töötab välismaal 7 inimest sellest kordist. Riik, kus siis meie suurem osa välismaa kogemusest pärineb, Soome muidugi, aga üksikuid käijad oli ka üle terve maailma, et mainin näiteks Rootsit, Prantsusmaad, Suurbritannia, Veitsi, Maltat, Ukrainat, USAt, Lõuna-Afrika Vabariiki ja Afganistaani. Mis vormis seda välismaal töötamist teostatakse, on ka seinast seina, on põhitöö, kaugtöö, põhitööni kaugtöö nagu lähitööna, tööasud, residentuurid, sõklid, igasugused praktikad, aga ka teadus ja doktorantuur. Natukene lähemalt sellest ametiasest esindatusest, et me küsisime, et profileerida siis seda vastajat, et nagu siin enamik olid eri arsid, mille olgas siis oli ka palju residente, kuid oli ka igasuste muud ülesannetega inimesi, et mõni vastaja vastas lausa, et on viis ametiposti korra, et nii teadustöö, doktorantuur, et ta on ettevõtja, tervishoiu korral ja lisaks siis veel arst. Nii et sellised inimesi on ka meie hulgas, mis on väga vahva. Mis erialad on esindatud, siis kõige rohkem kogunes me sisemeditsiini profiiga arste 23%, aga peaaegu sama palju oli ka siis kirurgi ja eriala esindajaid 20%. Võib-olla mõnevõrra vähe ütleks, et oli peremeditsiini esindajaid 16%, et kuna see on nii suur eriala, siis võib-olla oleks oodanud natuke rohkem. Aga laias perspektiivis öelda, et kõik valdkonnad siiski said esindatud, välja arvatud siis hambaarsti teadus, mida ongi näha, et on olnud ainult üks esindaja. Nii. Nüüd edasi ma hakkan rääkima selle uuringu tulemustest, mis olid siis jaotud kolme osa, et meie küsitlus koosnes sisupoolest kolmest blokist ja millele esimene siis uuris selle vastaja senist väljaõpet. Ja sellega siis nüüd edasi lähmegi. Esimesena küsisime, kas vastaja on läbinud põhiõppesid igalaseid kursuseid. Sellele vastas siis vaatavalt 70
vastas teatavalt 80% inimesi, eitavalt vastas 16% ja need, kes vastasid muu, nende all siis enamik otsustasid, et nad lihtsalt ei mäleta. Ja ma ise kutlustan ka, et need, kes vastasid eis ja võib-olla tegelikult nad ise ei mäleta, et nad on läbinud, aga etame suurem osa, 80% inimesi siiski mäletab, et nad on läbinud. Siis sellele lisaks me täpsustasime, et kas vastaja on läbinud hiljem pärast põhiõpet juba arstina töötamise ajal eetikaalaseid kursuseid. Siin olid need kaalud juba siis vastupidised. Et oli läbinud, ehk jaatavalt vastas 24% ja eitavalt 75%. Ja need siis nüüd, kes olid pärast põhiõpet läbinud eetikaalaseid kursuseid, nemad siis olid seda teinud kas doktorantuuris konverentsidel. Seal hulgas mainiti mitu korda Arstide Liidu eetikakonverentsi, et tal on täitsa oma auditoorium olemas. Siis on inimesed, kes on vajanud seda oma tegevuses, noh, lisaks tööle, kas nad on läbinud kliinilisi ravimuuringuid, neil on muu õppe käimas, näiteks juurat mainiti, või siis on nende eriala selline, mis nõuab eetikaalas pädevust, näiteks palliatiivravi, sünnitusabi või siis ka lastega tegelevad arstid. Nii, sellele lisaks me siis palusime täpsustada, et mis on sellest õppes meeles ja mis on nende vastajate meelest osutunud üldse kasulikuks meetodiks, kuidas eetikat õppida. Seda me siis küsisime vabatekstina ja esmalt siis ma toon välja need märksõnad, mis puudutavad siis just põhiõppeaegset väljaõpet. Kuna vabateksti vastuseid oli väga palju, siis selle ettekande tarbeks ma koostasin sõnapilve. Ja siin siis 25 sagedamini esinevat sõna selles vabateksti korpuses. Siit eemaldatud igasugused side, määr ja asesõna, et siis peegelda seda sisu. Nii et ja kõige sagedamini esinevad sõnad on siis suuremad. Et selle kaudu saab seda osakaalu hinnata. Ehk siis kõige sagedamini siis esinesid kolm sõna mäletama, arutelu ja meel. Ja siis millist sõnadega paaris tuleb välja tuua, et mäletama koos sõnaga ei, meel koos sõnaga jääma. Ehk siis saab öelda, et ja kui ma lugesin korpusega läbi, et siis väga palju vastajaid lihtsalt ütlevad, et nad ongi, et nad ei mäleta, mida õpetati ja ei ole mitte midagi meelde jäänud. Nüüd edasi, siin on õnneks ka natuke teisi sõnu. Et nendes, kellel siis oli midagi meile jäänud, nemad siis ütlesid, mis asju nad välja tõid. Et meilt on jäänud elu lõpu teema seminarid, eutanaasiat ja elundi toornust puudutavad seminarid. Siis on meilde jäänud eetika alused, patsiendi autonoomia ja samuti üsna sageli esines sõna kogemus, aga jälle koos sõnaga ei, et kogemust ei ole, siis tundus võib-olla see õpe natukene elu kauge või et nad oleks soovinud, et eetika õpetataks hiljem. Et seda siis oli läbivad mõtted. Selles sõnapilles on ka üks väga arvas sõna, ma ei tea, kas te eristate seda, aga on soosaar. Et siis mitmed inimesed mainisid Andres Soorsaart, kes on neile jäänud lihtsalt eetika õppest meelde, et sisu võib-olla mitte, aga näod küll. Nii. Siis edasi lähme, et sama asi, aga teine küsimus, et mis on meile jäänud põhiõppe järgnenud ajas läbitud etikakursusest. Siis siin on juba natukene, noh, sarnased sõnad, aga võib-olla natuke teised osakaalud. Kõige populaarsemad sõnad olid arutelu, seminar ja juhtum. Suuremaks on kasvanud ka sõnad kolleeg, kogemus, praktiline. Ehk siis need inimesed juba, kes on põhiõppe läbinud, neil on töökogemus ja nad olid sellised, ütleme, juba positiivsemalt meelestatud nende arutelude ja juhtumi analüüsi olukordade kolleegega arutelu suhtes. Ja ma arvan, see sõna praktiline on siin hästi oluline, et sul on vahetu kogemus, mille põhjal sa saad asju rääkida, et need kursused nende meelest on olnud ikkagi kasulikud. Nii, siis edasi me küsisime rahulu ja hinnanguid. Esmalt siis, et palusime vastajal hinnata enda rahulolu oma eetikas ettevalmistusega. Pigem või täiesti rahul oli 48% vastajaid, nii ja naa vastas 3% ja pigem ei ole rahul 21%. Kui me palusime hinnata, et kui oluliseks inimene peab oma
eetikalaste ettevalmistus, siis siin on tegelikult üsna selge, et väga oluliseks või oluliseks on 89% inimese eetikaharidust pidanud. Nii et siin on võib-olla seda huvitav näha, et on link rahulolu ja selles hinnangu vahel kui oluline on, et see võib-olla siis peegeldab seda, et on koolituspotentsiaali, et tõsta inimeste rahulolu enda eetikalase ettevalmistusega. Sama asja palusime hinnata ka kollegide kohta. Ma võib-olla igaksuks ütlen, et punased toonid on siis need üks punkt pigem ei ja halb on ju ja siis sinised toonid on jah ja ette kõik hästi. Nii rahulolu kolleegide eetikalase ettevalmistusega. Siin on siis need punased ja kollased toonid natukene rohkem hindatud. Et oma kolleegide eetikalase ettevalmistusega on rahul 25%. Nii ja naa arvas 42% ja ei ole rahul või pigem ei ole rahul 33%. Ja kui oluliseks peetakse üldiselt etikat tervishoiutöötajate koolituses, tuli välja, et väga oluliseks. 93% peab seda väga-väga oluliseks. Nii ja naa ja ei vasta ja oli, aga nad on üksikud. Ehk siis nii enda kui kolleegide sellest päevuse kasvatamist peetakse väga oluliseks, aga see hinnakute vahe on võib-olla suurem endaga rahulolus ja siis kolleegidega rahulolus. Ehk siis kolleegi eetikalast valmistus peeti endal siis paremaks kui kolleegidel. Ja viimasena selles blokis me küsisime, et mis tegurid üldse motiveerivad eetikat õppima. Siin ja edasi sellistes küsimustes palusime märkida 5 kõige sobivamat varianti endale, et võis märkida kahem. Kõige siis enam hääli sai tegurid, mis motiveerivad eetikat õppima. Variant siis eetika tundmine on vajalik organisatsiooni arendamiseks, nii töökeskkonna mõttes kui arsti kutse väärikuse hoidmiseks, et see 162 häält. Samuti peeti, et eetikat on oluline õppida lihtsalt arsti töös ja siis paremini patsient aidata. Samuti sai palju hääli rahvatervisealased otsused ja kriisi taegne tervishoiu juhtina. 7 inimest vastasid ka muu, mida võib-olla tasub natukene seletada, mida nad seal muuhal kirjutsid. Et mainiti seda, et selleks motiveerivaks teguriks on ühiste arusaade loomine, kollegiaalsuse kasvatamine, üldiselt paremad suhted on vahel. Aga oli huvitav ka lugeda, et osa õpiks sellepärast, et nad väldiks ristust, et nad teavad, kuidas käituda. Ja samati ka seda, et eetika ei ole õpetada, et mitte midagi ei pruugi motiveerida. Ja siis ma toon ka 2 tsitaati vastatelt, et see loob või pildi sellest kahest äärmusest, mida me tegeleme. Esiteks, et miks ma õpin siis eetikat. Et see loob nagu selle raamistiku, mille sees me arstidena navigeerime ja aitab näha keerulisi olukordi, annab juhiseid kalumiseks, et näiteks mitte kahjustamine on olulisem kui võimalik edu rängu hinna eest. Ja siis teise poolt. Ma ei ole üldse kindel, et eetika on õpitav. Kui see pole kaasa sündinud ja kasvanud, siis täiskasvanu eas omandamine praktiliselt võimatu. Kui doktor Mengele oleks ülikoolis eetika õppinud, mida ta ka tegi tõenäoliselt, siis ka see eugeenika praktikasse juurutamine oleks vähem edukas olnud. Et ma tegelikult täitsa uustun, et mõlema argumendiga, aga et ma arvan siiski, et võib-olla selle esimesega ma olen natuke rohkem nõus, et siis võtan Mengele rajalt maha, et meil peab see võimekus ka olema. Nii, nüüd läheme edasi selle järgmise blokki juurde, mida küsimustikuga vaatasime. See puudutab eetika rolli tööelus, aga vaatame üle siis need kontrollpunktid, mida me nüüdseks juba tead saime. Inimesed, siis noorema põlvkonna arstid, arvavad, et eetikõppimine on oluline ja töös tuleb tõenäoliselt abiks. Enamus on põhiõppes eetikat õppinud, aga hiljema karjääri jooksul õpitakse eetikat pigem vähem. Seda siis pigem doktorantuuris või omal initsiatiivil. Suurem osa õpitust on ununeud ja ka eetika õppimisel peetakse tähtsaks kogemuse olemasolu või siis selle puudumist, mis takistab õppimist, peetakse oluliseks arutelu vormis õppimist ja praktilisus. Ja veel kord siis, et kolleegid ettevalmistusega ollakse vähem rahul. Nii, milline on siis reaalsus, milles noored töötavad ja mida me siis püüan siis peegeldada? Kõigepealt siis uurisime, et kus üldse eetilisi kaalutusi igapäeva töös kohatakse. Ja siin samuti tuli valida
viis kõige sagedasemat varianti. Siin siis sai populaarsemaks variantid nimega, et patsientide või nende lähedaste suhtlemisel, igapäevaste meditsiiniliste otsuste tegemisel ja kolleegide või patsiendi haigusjuhu arutamisel. Mõnevõrra said ka hääli koostöö üliõpilaste ja residentidega ja erialade vahelised konsiiliumid. Ja muual siis tood välja teadustööd veel. Et need on siis ühesõnaga eetilised kaalutlused on igapäevased ja kõige tavalisemates tegevustes, mida arstid teevad. Järgmisena palusime hinnata, et palun kirjeldage neid olukordi, kus on ütleme, eetilised väljakutsed ja probleemid, need kõige kõnekamad. Siin siis toodi välja kõige rohkem patsiendi perekonna ja sotsiaalste probleemidega tegemist, erinevate ravivalikude ja diagnostikusvaas otsus tegemist ja seal on siis ravipiirase otsused ja ka andmekaitse ja arstisaladuse hoidmine. Ühesõnaga, mul tundub, et need kaks asja on üsna sarnased, see, kus me eetikat näeme, kus me eetikaga tegeleme, on sageli ka need probleemsed olukorrad, et võib-olla eetik ongi mõneva, siis on ju probleemide teadus või valdkond. Teised variantid võib-olla, mis pisut siin rohkem hääli said, olid suhted kolleegidega ja kingituste vastuvõtmine ja headava küsimused. Muual toodi nende probleemid hulgas veel täpsustavalt välja, et töö lastega, teadustöö, tegelemine otsustusvõimetu patsiendiga ja tahtest olenematu raviga ja ka patsiendi soovimatust koostööd teha. Samuti on olnud probleemiks, kui patsient suhtub halvustavalt kolleegi, kellega sina pead siis ka samal ajal läbi saama. Nii, siis me küsisime, et millised on suurimad takistused eetiliseks käitumiseks. Siin siis olid kõige populaarsem vastuse variantid läbipõlemine ja muud vaimtervise häired, küülisus. 138 vastaja, siis oli ülekormus 130 ja suhtlemis- ja eneseregulatsiooni oskus vähene väärtustamine ülikooliaegses väljõppes ja töökohal. Natuke vähemäel sai eetikaalaste teadmiste oskuste vähesus ja see, et tööl ei ole etatud aega suhtlemiseks ja arutamiseks. Siin minu jaoks on huvitav see, et see kolmas variant suhtlemis- ja eneseregulatsiooni oskuste vähene väärtustamine ootus isegi olulisemaks teguriks kui see, et minul endal puuduvad eetikaalased oskused. Et see tajutav keskkond, mis mu ümber on, et see on just kui isegi või olulisem, kui hästi ma ise hakkama saan konkreetsete probleemidega, et kui ma ei tunne toetust probleemide korral, siis on raske ka eetiliselt käituda. Samuti tahakin siin tuua välja seda, mida inimesed vastasid muu kategoorial. Kõige nagu võib-olla teravam vastus sealt oli see, et takistused eetiliseks käitumiseks puuduvad. Ja ma olen ka sellega, et 100% nõud. Et alati võib või saab eetiliselt käituda, aga me suudame, et tõesti. Järgmisena küsisime, et milles vastajana endal tajunud puudujääke, et saaks eetiliselt käituda. Siis siin nimetati kõige enam konfliktide ja probleemide lahendamise oskust, teadmisi erinevatest kultuuridest ja üldisi suhtlemis- ja meeskonnatööoskusi. Ja, nii. Siis edasi küsisime ka seda, et kelle poole inimene on pöördunud, kui tal on olnud eetikaalane probleem või mure. Konkreetsitult kõige enam pöördutakse kolleegi poole. Järgmisena nimetati ka juhti või siis sõpra. Muul toodi jälle välja erinevaid variante, näiteks kirjandus, erialaseltsi juhatus, ja ka juhendaja. Et ma arvan, et kõik oleksid võinud olla ka seal algates vastuse variantides, aga ilmselt ma ei osanud kõigele ette mõela. Nii. Ja siis nüüd tuleb väike vahe kokkuvõtte. Et mida me saime siis teada selle tööalase reaalsuse kohta. Et tööga, töölinevad eetilised probleemid seostuvad eelkõige suhtlemise ja konfliktidega, andmekaitse erinevate kultuuride väärtussüsteemi hea tavaga ja takistuseks eetiliselt käitumida on siis sageli ülekoormus läbipõlemine.
probleemi korral räägitakse kolleegiga, et siis selles mõttes ma ütleks, et võib-olla siis tõesti tasub kolleegi harimisse panustada, et kui ma ise ei oska, siis vähemalt kolleeg oskab. Et lõppeks etilis käitumist ei takista miski, jah, et tõsi, ja, aga sellest hoolimata töökeskkond ja enesekohased oskused võivad olla hoolimata, sellest hoolimata puudulikud. See küsitluse viimane sektsioon puudutas ootusi eetikalasele väljaõppele ja siis sellega nüüd edasi lähemegi. Siis esmalt me küsisime, kas eetilisi hoiakuid käitumist, suhtlemisoskust ja professionaalsust saab õpetada. Siin siis vastasid väga palju inimesi ikkagi jah, mingil määral. Üksikud inimesed vastasid ei või muu. Seda küsimust me täpsustasime teise küsimusega, et kas arstidele peaks lisaks eetikale õpetama ka suhtlemist. Siis siin võib-olla oli see jah isegi tugevam. Et võib-olla on asi selles, et küsimus on nagu konkreetsem kui see esimene küsimus. Et suhtlemist kindlasti jah, aga eetikat üldiselt, siin peab vaatama sõltub olukorrast või muudest tegutest, aga üldine hoiak on positiivne. Edasi me siis palusime nimetada või valida siis need professionaalsed omadused, mis kostuvad arsti professionaalsusega ja mida siis peaks õpetama. Siit siis eristusid selgelt 5 eelistust. Kõige enam valiti emotsionaalne intelligentsus, eneseregulatsiooni oskus ja empatia. 45 vastega. Edasi tulid patsiendi kesksus ja patsiendi ohutus, siis teadlikud inimõigustest, eetikast ja nende teadmist rakendamise oskus. Samuti mainiti kompetentsuse hoidmist ja elukestvad õpet ja suhtlemisjuhtimis ja meeskondtöö oskus, koostöö oskust patsientide kolleegide ka. Siin kohal ma tahaksin ka tuua selle inimese, kes kirjutas muu alla kommentaari, et mida tema peab kõige olulisemaks oskuseks. Et ta mainib, et kohati unusame, mis eesmärgiga me oma tööd teeme, et näiteks patsiendi osakonda pakkumine ja kaplemine, et selle käigus unustatakse ära, mis on suurem eesmärk ja kelle jaoks seda tööd üldse teeme. Ehk see eesmärgistatus mõttestatus, ta ilmselt kuulub meeskonnatöö ja juhtimisoskuste alla, aga lihtsalt, et see oli huvitav näide elustesest. Siis me küsisime, et kus peaks arstide, kus vastajad ootavad, et neid siis hariks eetikalaselt. Siin siis ka eristusid selgelt 3 nagu lemmikvarianti, et residentuur ja täiendõppe said kõige rohkem hääli, teisena põhiõppe ja kolmandana siis tööandja juures. Aga vabatekstiastustest tuli üsna palju välja ka neid teisi lisatekoreid. Sellepärast joonistasin selle suure kastisse ka väiksema kasti, kus siis olid need teised märksõnad, nagu geenid, lastetuba, isiklik huvi ja koduna kasvatus, mis samuti mängivad ikkagi olulist rolli, aga see, ütleme siis, täiend õppe, põhiõppe, et need päevad suudma siis toime tulla selle eneva ettevalmistusega inimestega. Paar sitaati, kus peaks toimua arstide eetikalane harimine. Siin on juba minu ka päris häid ideid, sellepärast ma need välja tõin. Et suhtlemise õpetus ja harjutamine peaks olema integreeritud kõikidesse kliinilistesse ainetesse ja seda tuleks testida eksamil. Samuti peaks suhtlemise jätkuma residentuuris, mida hetkel tehakse vaid peremeditsiini residentuuris. Et siin on minu mõttes integreerituse idee huvitav, et kontekst ka sise haigustes oleks integreeritud eetikaalane hindamine või väljaõppe. Siis teine kommentaar, et väga oluline on pöörata tähelepanu õppes pigem isegi juhendajatele. Nii õpivad residentid üliõpilised käitumismalle vanemalt kolleegilt. Siis 3. tsitaat. Kõik suhtlemisoskust edavad koolitused võiks olla esiteks juba gümnaasiumis, teiseks arsti üldõppevas, 3. iga residentuuriprogrammis ja 4. täiendusõppeprogrammides, mis kus need võiksid olla tasuta. Ja 4. paljuski määrab selle ikkagi lastetuba, vägisi kellelgi suhtlemist õpetada võimatu. Ehk see on see amba, milles me opereerime. Nii.
Siin me testisime siis võib-olla seda eelnevat ja küsisime üldisemalt, kuidas saaks vastaja millest tõsta arstide eetikalast teadlikust ja suunata nende täitumist. Ja siin on minu mõelest väga huvitav, et tuli välja, et kõige enam nagu osutsid valituks töökultuuriga seostuvad argumentid või siis soovitused. Ehk siis enim valiti läbipaistev vigade ja probleemide arutelu, teiseks töökeskkonna teadlik muutmine võrdsemaks ja hoolivamaks, kolmandaks juhtide harimine ja eeskuju, neljandaks arstide, õdede ja muu personali ühine koolitus ja viiendaks siis osakonna koosolekud, kus siis arutakse eetikaalalisi probleeme. Huvitaval kombel need, millest me viiemani oleme rääkinud, nagu arstiteadus põhiõppe eetikaalne arendamine ja residentuuri eetikaalaste pädevuste arendamine tulevad alles 6. ja 7. variandina. Ehk siis võib-olla saa öelda, et noored, kui nad on juba tööle sisenenud, tajuvad, et see mõjutus on isegi tugevam sest keskkonnast, kus sa viibid, mitte enam võib-olla nendest teadmistest, mille sa oled varem kaasa saanud. Nad on olulised, aga võib-olla veel olulisem on siis see, et kus me iga päev viibime. Et hea keskkond tiib siis hea käitumise. Järgmisena küsisime, kas sa vajaksid täiendavat teidkalast koolitust praegu. Siis arvasid 61% inimesid, 36% ei ja 6% lisasid täiendava kommentaari. Siin siis toon ka selle illustreeva tsitaadi. Suhtlemine mõnel inimesel tuleb loomulikult, teine vajab õpetamist. Intelligentne inimene oskab olukorda lukeda ja harib ennast iseseisvalt. Koolit on hea mõte, aga kahju kipub see olema liiga primitiivne. Koolitused just kui eeldavad inimese baas, emotsionaalne intelligentsus on madal. Ma arvan, see on hea kommentaar sellepärast, et ise kui koolitus on, see ei pruugi kõigile sobida, sest siit on üldiselt väga hästi haritud inimesed ja mõni meist on võib isegi nii, et ta tõesti vajab midagi muud, seda täitsa baas suhtlemiskoolitust. Et seal peab vaatama mitte ainult siis koolitude lihtsalt loomist, vaid ka nagu kellele ja mida. Nii, siis küsisime, mis vormis koolitust vastaja eelistaks. Siin tuli siis kõige populaarsema variandina töökohal juhtumite eetilise poole arutelu. Ehk see on see selline variant, mida saab ju kohe korraldada igas osakonnas, selleks ei olegi otseselt mingit õpetajat. Teisena sooviti seminare, kolmandana eetika või suhtlemisalas kursust residentuuris täiendusõppes. Samuti mainiti veekursust ja mentorlust ja supervisiooni. Siis järgmisena palusime ka vaba tekstina kirjeldada, et kuidas peaks või võiks arstidele üldse suhtlemist õpetada. Kuna ka siin tuli väga palju vastuseid, siis selle teksti analüüsi abi, me valime jälle need märksõnad välja, mis esinesid kõige sagedasemini. Ja seal teisel illustratsioonil on siis toodud nende kolm populaarsema märksõna omavahelised suhted. Ja kõige populaarsemaks osutud siis sõnad suhtlemine, koolitus ja praktiline. Ehk siis suhtlemist saab õppida suhedes väikses rühmas omavahel kokku saada, mis soosib siis suhtlemisoskuste edenemist. Mida toodi konkreetsemalt välja, oli siis väga palju esines sõna simulatsioon ja situatsioonülesannete analüüs, läbimäng, lahendamine. Konkreetsed elulised olukorrad, mida kasutada siis läbimängust. Samuti nimetati motiveerivat intervjueerimist ja rõhutati vahet igapäeva ja kriisi situatsiooni suhtlemise õpetamisel. Et ühel on ühed vaatenurgad olulised ja teisel ilmselt teised. Aga siis, et jah, praktiline simulatsioon, rollimängud, näite, inimesed saavad oma veel kokku ja kohtuvad. Toon välja ka vahva kommentaari inimeselt, kes ütles, et suhtlemisalaselt peaks arstidele olema koolitused kohustulikud sarnaselt vaktsineemiskoolitusega perearstidele, et iga 5 aastat. Ehk siis võib seostada see siis päevusega, et ma ei tea, kas seda peab tegema, aga lihtsalt ideena. Nii, ja siis ma liikuski kokkuvõtte juurde, et mida me sellest viimasest osast teada saime. Et
ootused väljaõppe on siis see, et see oleks integreeritud sellesse töösse või tegevusse, mida inimene teeb praegu. Ja hästi oluliseks märsõnaks sai töökultuur ja juhtimine. Et häid valikuid saab teha heas töökeskkonnas. Eetika ja suhtlemiskompetentsi võiks õpetada kogu töökaare jooksul, et see ei lõppe põhiõppega. Täienduskoolitus on väga oodatud ja see on residentuuriga üks kõige populaarsemaid siis kohti, kus siis üldse koolitada oli väga eelistatud. Siis juba koolitust korraldada, ütleme, kui töökohal juba kõik on hästi toimib, et siis võiks selle koolitus olla täpselt valitud teema ja sihtrühmaga. Eelistatult seminar või kursus, ka veebikursus soovib. Soovitud oskused, mida inimesed sooviksid õppida, on siis emotsionaalne intelligentsus, patsiendikesksus, inimõigused ja nende rakendamine, kompetentsuse hoidmine, suhtlemis, juhtimus ja meeskonnatööoskust. Et siis võib-olla tasub võrrelda, et kas enda välja õppes on neid oskusi õpitud või nende kohta õpet saadud. Siis vabateksti vastustest ma võtaks kokku need paar asja, mis ma siia veel kirja panin, et arstliku tegevuse suure eesmärgi silmas pidamine, et seda tahetakse, et me oskame mõelda ühises raamis ja inimelu ja üksteise austamine, et mitte anda patsientidele vale ootusi ja olla lugupidav teist töötajate suhtes. Ja see suur küsimus, mis sai minu jaoks siis saatma seda küsitlust, oligi, et kas ühine arusaamine on võimalik. Et ma näen vähemalt suurt ühist soovi sinna poole liikuda, et selles osas saame küll ühel nõul olla. Et ma tsiteerisin veel paari inimest, et osa inimesi küll ütles, et ülekoormuse ja haiglakohtade puudumise foonile eetikalased probleemid ei tundu minu erialast teravad, aga samas ütlevad paar teist vastajad, et head käitumisi takista kunagi miski ja mõlemal on õigus. Aga samas see ongi eetika sisu, et me kaalume tugevaid argumente, mis on võib-olla sama võrdse, aga me peame siiski tegema otsuse millegi kasuks. Ja meenutades siis ta rahulolu ja eetika olulisuse hinnangulikka, et siis ruumi koolitus suurendamiseks kindlasti on. Viimaks ma annaks natuke tagasi seda, et siis mida anti meile, et vastajad nii mõneski kohas küsitluses olid segaduses, et nad ei teadnud, kas nad nüüd valivad vajandi meeldes suhtlemiskoolitusele või eetikalasele koolitusele. Noh, mul puudub siin õige vastust, kas neid peaks või eraldi uurima või koos, sest väga paljud kirjutasid ka seda, et eetika see ongi suhtlemine laias mõttes, et sa ju oled suhe ise endaga, suhende teemadega, suhedeidega. Et noh, edasi see suuringu korraldamisel või mõelda neid asju. Siis mulle meeldis ka ühe vastaja kommentaar, et kas meie enda uuring vastab võimale inimõiguse standardile, kui me seda teistelt päime. Et nimelt, et uuringus oli taustaandmed osas pandud ainult kaks sugu, et tema arvas, et neid peaks olema see rohkem. Et ma vabandan, järgmine kord on paremini. Ja edasi see uuringu soovitus. Tahetakse, et vaadatakse lähemalt lapse ja patsiendid, temalt valdkonda ja arst lapsevanema suhteid. Et need on või tõesti oma tundlikustega. Ja ma tänan siis kõiki inimesi, kes on panustanud selles. Teid on õige välja olnud ja elanud dilemmad. Super. Sa oled tõepoolest Eeva teinud tohutu töö. No, mina lõhken põnevusest. Ma arvan, et siin selles uuringus on hästi palju juhtnööre nendele inimestele, kes midagi otsustavad. Arsti on meil uus dekaan valitud. Ma arvan, et ka temal oleks väga hädasti vaja Eeva sinu uuringuga kurssi viidud saada. Aga nüüd teeme väikse vaheaja, pool tundi. Ja järgmine osa, oi, tore, Kadri Simm on Tallinnast tulnud. Ta on täna olnud kohutav päev, hommikul pidi esinema Tallinnas, siis on bussis meid jälginud, on ju. Väga tore. Ja järgmises pooles kohtume siis filosoofide eetikutega ja läheme edasi.
Ma mõtlesin, et mul on kolmveerand aega. Ma mõtlesin, et see 5 minutit. Teate, alles läks ju tehniliste tundustel. Ma mõtlesin, et ma teen. Thank you.
Alustame taas. Kõik kogunevad tasapisi. Ja nüüd palun mina meie ette Tartu Ülikooli praktilise filosoofia kaasprofessori Kadri Simmi. Kadri põhiliseks uurimisteemaks on bioeetika ja meditsiinieetika. Nii teoreetilisemad lähenemised nagu tervishoiuressursside jagamise õigluse teemad, eetikaotsuste olemus, kui empiirilised, näiteks tõerääkimise praktikad Eesti meditsiinitöötajate seas, COVID-aegsed eesliinitöötajate kogemus ja nii edasi. Kadri on meditsiinieetika küsimusi palju uurinud. Kadri on Tartu Ülikooli kliinikumi eetikakomitee liige ja on meie suur väärtus selles komitees. Eelse akadeemilise aasta veetis Kadri USA's National Institute of Health juures külalisteadurina, uurides eetikakonsultatsioonide teemat kliinilises kontekstis. Tänase konverentsi jaoks me esitasime Kadrile võiks öelda fundamentaalse küsimuse. Kas on lootust? Kas eetikat saab ja tasub õpeta või on see võimatu missioon? Palun, Kadri. Tere ja aitäh kutsumast. Mul on väga tore olla eetika arstide liidu eetika konverentsil, kus meil on vist varem ka kutsutud. Ja see küsimus, kas eetikat saab õpetada, sellega ma olen väga palju ise võidelnud. Sellepärast, et ma ise olen eetikat õpetanud juba, ma ütleks, 20 aastat. Erinevad sorti eetikat, see tähendab siis filosoofidele moraalifilosoofi õpetamist. Ma olen osalenud selles meditsiinietika kursuses juba, ma tea, kui kaua. Ma olen õpetanud inseneridele inseneerieetikat, järjest rohkem on meil ka teaduseetika õpetamine noortele teadlastele. Ja mõni aeg tagasi siis mul tekis kohe selline nüüd kriisimoment, et mis see siis on, mida ma teen? Ja mis peab olema see tulem, kui inimestele eetikat õpetatakse. Ja natukene see probleemi tajumine oli ka seotud muidugi sellega, et, et mõnu see baas on ikkagi filosoofia ja see moraalifilosoofia, kui fookus on just nimelt ütleme eetikateooriatel ja nendel argumentidel ja kogu sellisel ratsionaalsel eetikaotsustusel. Ja mida rakenduseetikates nagu meditsiinieetika või ka inseneerieetika on nagu võib-olla natukese vähemas, väiksemas proportsioonis, siiski mul tekis ka, ütleme, küsimus, et mis see on, kui me peame jõudma välja selle kursuse lõpuks, mis on need realistlikud eesmärgid, mida üks eetika kursus on saab üldse nagu saavutada. Nii, töötab. Ühesõnaga, ma tahaks teie täna natukene rääkida eetika õpetamise eesmärkidest, mis need üldse olla võiksid, kui kõrgele ootusi võiksime seada. Lühidalt natukene ka eetika õpetamise efektiivsusest, sest on, et see on siis nüüd see aspekt, et on proovitud ka kindlaks teha, kas sellest õpetamises mingit tolku ka on. Ja siis ma räägiksin lähemalt natuke nendest väljakutsetest, mis olid ka võib-olla minu sellise kriisiga seotud, et ma lugesin järjest enam viimase, ütleme, paarikümne aasta jooksul on, ütleme, sellise moraalipsühholoogia ja kättumisökonoomika ja sellised empiirilised teadused on nagu uurinud seda, et mis sort otsustus see eetika otsustus üldse on. Ja tuleb nagu sellist väga huvitavat info selle kohta, et mis komponendid on ühes eetika otsustuses. Ja see, kui ma nüüd päris ausalt ütlen, ei lähe sugugi selle pildiga, mis eetika otsustustest on eetika kursuste seal. Eetika kursused teatavasti keskenduvad just nimelt sellistele eetikateooriatele ja sellistele argumentidele, aga need uuemad uuringud näitavad, et ka inimeste eetilised otsused on nagu palju segasem asi, kui see ühe eetika kursuse sees välja pistab. Nii et räägime natuke nendest ja siis katsume mõelda, mis me sellest saaks kaasata selle, et see tarbeks, et eetikat ja ka meditsiinieetikat võib olla paremini ja efektiivsemalt.
õpetada. No, kõige standardsem lähenemine sellele, et mis võivad olla eetika õpetamise eesmärgid, ongi siis see, et see õpetab sulle mingit konkreetset teadmist, konkreetseid teooriad, mõisteid. No, näiteks meditsiinieetikas, eks ole muidugi need väärtus, meditsiinieetika väärtus, biomeditsiinieetikas, eks ole põhiprintiibid, aga järjest rohkem muidugi regulatsioonid ja koodeksid, mida näiteks meditsiinitöötajad peavad jälgima. Üsna tavapärane on see, et eetika kursus lubab ka mingi oskusi arendada. Oskust reflekteerida, oskust argumenteerida, ära kuulata ja nii edasi. Nii. Nüüd küsimus, et kas eetika kursus mõjutab ka inimeste käitumist pärast eetika kursus õppu. Ja see on juba natukene keerulisem asi uurida. See nõuab mingisuguseid pikaajalisi jälgimisi ja kõike sellist asja. Ja muidugi nüüd me, ütleme, vooruseedilises lähenemises öeldakse veel, et noh, et eetika õpetamise eesmärgiks peaks olema ikkagi harjumuste muudmine, eks? Seda, kuidas sa igakord ei, kui ütleme, Aristotelikus võtmes, sa igakord ei pea mõtlema, kas ma nüüd valetama. Ei, sinu hoiak on see, et sa ei valeta. Eks? Nii. Aha, tuli. Ja meditsiinietikas siis võiks näha neid spesiifilisi eesmärke see viisil. Et meil on siis teadmine, me teame, mis asjad on meditsiinietika printsiibid ja väärtused, me teame neid asju, me teame, meil on oskus, et patsientide ja kolleegiga suhelda, meil on teatud eetiline tundlikkus, mis tähendab siis seda, et ma oskan tajuda selle antud olukorra nii-öelda eestilisi aspekte. Meil on professiooni eetikast lähtuv käitumine ja loodetavasti siis ka harjumused, ehk siis see refleksioon selle kohta, milline üks hea arst on, kuidas üks hea arst käituks antud olukorras ja kas mul on selline eeskujusi näiteks. Selle koha pealt siis, kui me vaatame neid, kui ma vaatan näiteks, ma vaatasin kriitiliselt just enda eetika kursuse sellist süllagust või siis seda, et mida ma siis seal õpetan. Ja noh, seal oli ikkagi muidugi põhiliselt teadmised selle kohta, mida ma kõike tean ja palju vähem selle kohta, et kas ma ka midagi oskan tast teha. Aga vaatame siis seda eetikaõpetamise efektiivsust. Et, siin on lihtsalt mõned artiklid, neid on tegelikult rohkem. Peab ütlema, et eetikaõpetamise efektiivsuse uurimisega on kõige rohkem tegelenud äri eetikaõpetajad, sest nendel on ilmselt vaja oma kursust põhjendada nendele inimestele, kes raha lugeda osavad. Ja seda saab muidugi uurida erinevatel viisidel, aga see on tõesti keeruline. No kõige lihtsam on muidugi katsuda selgeks teha, kas see esimene eesmärk, ehk need teadmised on formaalselt olemas inimesel pärast eetika kursust. Ehk siis, no, meidrast meditsiinieetika kursust, siis me küsime kohe, et nimetage 4 meditsiinieetika printsiipi. Ja noh, enamasti see on selline eneseporteerimise korras, siis küsitakse pärast kursust kohe, et kas see, mis asju sa nüüd tead. Aga noh, loomulikult keerulisem on see, kas see inimene neesse veel ka 6 kuud hiljem jääb ja aasta hiljem ja 6 aastat hiljem ka. Siin on mõned näited sellistest uuringutest, mis on püüdnud siis seda teemat nagu uurda. No näiteks Behavior of Ethicist oli päris põnev selline uuring, mis uuris eetika teadlaste eetilist käitumist. Et kui mõelda selle peale, et eetika teadlased on või moraalifilosoofid on inimesed, kelle makstakse lausa raha selle eest, nad eetika üle mõtiskleksid, et siis kui üldse kellelgi on lootust, et eetika üle mõtiklemine ka mingit reaalt tulemusi toob, et siis võiksid olla eetikud. Ja siis tehti see uuring oli ühes sellises konverentsi kontekstis, oli selline moraalifilosoofi konverents, kus siis katsuti vaadata, et kas nad on viisak üksteise vastu ja kas nad ikkavad prahti maha ja kas nad tagatavad laenatud raamatud õigeaegselt ja nii edasi. Ja ka suurt vahet sisse ei tulnud osalt öeldes teistega. Nii et see väga, väga lootustandev tulemus ei olnud. No siis on ka suuke praktiline hiljutine uuring oli see, et tehti näiteks loomaetika seminar, kus arutati tudengitega ja siis pärast jälgiti, et mida nad läksid ja lõunaks sõid.
et kas see kuidagi muutis seda, et nad sõid vähem liha näiteks. Ja noh, nemad ikkagi statistiliselt näitasid, et teinevus oli, et need, kelle seda õpetati, need sõid, võitsid vähemasti samal päeval praeks suurema tõenäosusega midagi taimset. Aga see eetika kursuse efektiivsuse probleem on tõesti üks keeruline probleem, et kuidas see täpselt mõõta. Nii, aga läheme natuke siis selle juurde, et mis asi see eetika otsustus üldse on. Et meditsiinieetika traditsioonis, ja see ei puuduta tegisegi mitte ainult meditsiinieetika, et see on igasugune eetika traditsioon, mitleb, et eetika otsustus on siis selline teadmiste ja põhimõtete baasilt kaalut otsuse langetamine. Ehk põhimõtteliselt tegelikult tegemist sellise eetika otsustuse kui sellise ratsionaalse kaalumisega, mis siis nii-öelda argumentide või väärtude pinnalt nagu tehakse. Ja küsimus on nüüd selles, et kas eetika otsustuste olemus ei ole siiski midagi keerulisemad, et kas ma ei tahaks öelda, et me eetika teooriaid ja väärtusi ja meditsiinieetika põhimõtteid õpetama ei peaks, küsimus on selles, kas sellest piisab selleks. Või kuidas, mida peaksime tegema, et need põhimõtted ka nagu päriselt rakenduksid kliinilises kontekstis. Ja ma näitan teile nüüd järgnevatel slaididel siis see väikse sissevaate nendesse väljakutsetesse, mida nii filosoofiasest kui väljast on sellise hoiaku suhtes esitatud, et eetika otsustus ongi pelgalt selliste ratsionaalsete väärtuste kallumise koht. Põhimõtteliselt jah, me neid väljakutsed saame leida muidugi ka filosoofiast endast. Et tegelikult juba väga ammu on, need filosoofid on küll, ma peaks ütlema vähemuses, kes ütlevad, et emotsioonid mängivad eetika otsustuses väga olulist rolli. Mitte ainult need argumentid ja väärtused. Et seda ütles Aristoteles juba 2,5 aastat tagasi, et igasuguse mõistliku otsustuste aga peab olema nii ratsionaalne kui see emotsionaalne komponent. Ja kui see emotsionaalne komponent on seal puudu, siis ei ole see väga hea otsus. Siis sajandeid ja sajandeid hiljem David Hume Inglismaalt ütles, et tema ajab üldse, et mõistus on tegelikult kirgede ori. Et mõistusega me, mõistuslike argumentidega me otsustame elus väga väheseid asju. Et tegelikult on need meie kired, meie emotsioonid, need suunavad meid mingisugust otsuste ja tegude suunas. Ja 20. sajandist võiks näidena tuua sellise feministliku hoolisuseetika Carol Gilligani näitel, mis ütleb ka, et eetikline tegutsen ja eetilised otsused ei praktilises elus ei lähtu mingisugustest sellistest abstraktsetest väärtustest ja põhimõtetest, vaid tegelikult meie suhetest teiste inimestega, võib-olla meie tajutud kohusetundest või teiste inimeste vajadusest, näiteks meie hoole järele meditsiini kontekstis. Järgmine näide on siis evolutsiooni psühholoogiast. Ja siin võib öelda siis väga lühidalt kokkuvõttes seda, et mis üldse moraali eesmärk on evolutsioonilises plaanis? Et kas see on tõde? Kas tõeni jõudmine on moraali filosoofia ja moraali eesmärk? Et teha kõige õigemaid otsuseid abstraktses plaanis. Ja siis evolutsioonipsühholoogid ütlevad, et tegelikult ei ole nii. Et moraali ja evolutsiooniline eesmärk on harmoniseerida meie moraali otsuseid ja hoiakuid teisega. Ja kui me mõtleme selle peale, kuidas meie kollektiiv näiteks või need inimesed, meie ümber on mõjutad seda, noh, millised moraali hoiakud tunduvad meile õige, siis tegelikult deskriptiivselt niimoodi ongi. Ja samamoodi moraali tööhuuseks on siin emotsioonid, mida me siis jälle sealt keskkonnast saame. Sotsiaalsed intuitsioonid. See on nüüd ka selline moraalipsühholoogiline lähenemine. Jonathan Haidt on uurinud ka seda, et kuidas inimesed moraaliotsustusi langetavad tegelikult. Ja tema väide on see, et kõigepealt ilmuvad moraali intuitsioonid, mis seejärel põhjustavad moraaliotsuseid. See tähendab seda, et meil on meie tunne ja siis me hakkame leidma argumente selle tunde põhjendamiseks. Et see kõik hoopis niipidi, et arutlus, see ratsionaalne arutlus väärtuse kaalumisest ja mis põhimõte osutub oluliseks ja mis mitte oluliseks antud kontekstist, et see on tegelikult ära määratud selle meie intuitsiooni pealt poolt
ja tal on see hea näide sellest, kuidas, et kui me mõtleme, et eetika otsuste tegemisel oleksime me just nagu kohtunikud, et me on siis antud olukorras mingisugused väärtus, argumentid, mingi kontekst ja me kaalume neid erapooletu kohtunikuna ja siis langetame õige otsuse. Siis Hait ütleb, et see on täiesti vale. Et tegelikult toimub asi niimoodi, et me oleme advokaad. Ja meil on olemas see tunne, mis on õige. Ja siis me eiame need argumentid selle tunde kinnituseks. Nii, nügimine on ka selline populaarne teema, mis vaatab seda ja ütleb, et inimeste otsuseid, vaatab inimest käitumist, ütleb, et inimeste otsuse käitumist on võimalik ennustada läbi nende keskkonna kujundamise. Et me arvame, et me ise otsustame, aga tegelikult, noh, näiteks see klassikalne näide on see poe näide, et mis toot kuhu on pandud, et sellega on võimalik mõjutada seda, kes ostab midaks. Ja noh, nügimine peaks olema valikuline, selles mõttes, et sa ei ole kohustatud seda asja ostma, eks? Aga kipud sinna minema, sa oled mõjutatav. Ja küsimus on nüüd ka selles, et kuidas siis see keskkond, kus me need eetilise otsustuse teeme, ükskõik, kas on meditsiinil, kliiniline kontekst või mingi muu teaduseetiline kontekst näiteks, et kuidas see keskkond meid nügib mingisuguste otsuste poole. Esimeseks ongi see organisatsiooni eetika teema. See on nüüd reklaam üle projektile, kus ma olen, mis uurib seda nügimise teemat nagu teaduseetika kontekstis, et kuidas teadasi nügida eetilisemate otsuste poole. Ja mis võiksid olla need organisatsioonis, noh, ütleme siis sellised nügimise võtted, mis oleks nagu eetiliselt põhjendatavad selleks, et nügida inimesi selle poole, et nad võiksid eetilisemaid otsuseid. Hiljuti eesti keeles ka ilmus raamat Müra, mis keskendub sellele, et selb jällegi jälle piiriliste uurimuste põhjal, et eetikotsuseid ja igasugused teisiosed ka, aga eetikotsus ole isenesest selles mõttes kuigi midagi erakordset, mõjutavad väga erinevad asjasse üldse mitte puutuvad asjaolud, mis võivad saada just nagu määravaks selleks, mida siis nüüd parajasti otsustatakse. Ja seal on siis erineval tasemel seda juhuslikku müra, mis mõjutab seda, et kuidas ühte otsustust langetatakse. Ja noh, niikord need asjad tunduvad tõesti täiesti absurded, et oleks siis see, kas mis ilm on ilus näiteks ole või mis sorti, noh, näiteks tehakse inimestega katseid, et nad leiavad tänavalt mingisuguse mündi enneme, eks nad muutuvad siis lahkemaks või mitte, eks ole. Sellised igasugused veidrad katvan, mis ütlevad, et tundub, et inimeste otsuseid mõjutavad igasugused sellised suvalised asjad ka. Peale siis selle ratsionaalse, mida tegema peaks. Ja muidugi on seda eetika otsustuse olemust uuritud väga palju ka sotsiaalteadustes. See on nüüd konkreetselt piski sotsiaaltööst pärinev näide. Ja mulle edale siit väga meeldib see eetika töö mõiste, mis laiendab seda eetika tööd välja poole sellist puhast sellist nii-öelda eetika teoretiseerimisteks. Et jah, loomulikult olulised on argumentid ja printsiibid, aga olulised on ka kõik, et tee see muu tegevus, mida ma teen selleks, et olla eetiline arst näiteks. Et mis on kõik see töö, mida inimene peab tegema. See pingutus selles mõttes. Nii. Ja järgmise slaidiga ma jõuan ühe asja juurde, mis on juba aimeisi ettekandest oli ka, ehk see peitud õppekava teema. Et mis on need asjad, mis tegelikult mõjutavad ühe noore arsti eetilist käitumist kliinilis kontekstis? Eks? Et on mingid asjad, mida me õpetame ja on mingid asjad, mis on õppekavas kirjas ka. Siis on kõik see informaalne õppekava veel ka. Et need on asjad, mida õpetatakse, kuigi ametlikult need kirjas ei ole. On peitud õppekava, need on igasugused organisatsioonikultuuris ja struktuuris peituvad õppetunid. Seal on kindlasti ka nii nimetatud null õppekava. Need on asjad, mida üldse õpetata, järelikult pole vaja. See ütleb ka midagi. Aga selge on see, et sellel peidetud õppekaval on ka oma eetilised küljed ja vaja on neist rääkida, sest siis saab nendega tegeleda.
mis järeldub siis nüüd eetika õpetamise kohta? Ja neid järeldusi võib nagu rohkem teha, aga piirdume praegu nendega. Ühesõnaga, see põhidilemma on siis selles minu jaoks vähemasti, et meil on selline normatiivne arusaam sellest, mis on eetikas oluline ja missugused asjaolud peaksid eetilistes otsustustes rolli mängima. Ja siis on kogu see muu teadustöö, mis on nüüd tehti selle kohta, mis ütleb, et eetilised otsustused on tegelikult hoopis sellisorti otsustused. Seal on teatav lõhe minu jaoks. Et kui me keskendume eetika õpetamisel nendele teooriatele ja väärtustele, aga me kõike seda muud, mis seal taga on, kõike seda organisatsiooni konteksti ja kollegiaalsust ja ressursside puudust ja kõike sellised asju, ei aruta või ka ei aruta ka seda, kuidas inimesed eetilisi otsustusi võib mõjutada kõik need muud asjad peale selle eetika teooriaks. Et siis ma ei tea, kas valmistame inimesi, et õigesti eetiliseks eluks ja eetiliseks professionaalseks tööks. Et võib-olla, tähendab, minu eesmärk ei ole öelda, et me peaksime, arvan, et eetika teooriaid ja printsiipe tuleks kindlasti edasi õpetada ka, aga me peaksime siis eetika õpetamises olema tundlikumad selle osal, et valgustama ka seda nagu deskriptiivselt, et milline eetika otsustus enam kipub olema ja mis asjad seal veel rolli mängivad, et me oskasime neid nagu näha ja märgata. Ja siin on nüüd siis need mõned sellised soovitused, mis tõukuvad siis nüüd nendest empiirilistest uuringutest selle kohta, et mis sorti otsustused need eetika otsustused siis on, kui nad ei ole ainult, et kumb printsiip jääb peale. Üks asi, mida on rõhutatud, on see, et selleks, et inimesed nagu võib-olla arendaksid oma eetilist tundlikust eetika mõtlemise oskust, ja arendaksid ka selles mõttes, et muudaksid ka oma seisukoht. Selleks on hästi tähtis arutleda nende asjade üle nii üksi kui koos. Et me ei saaks, et noh, palju oli jutt siin nendes näites ka, et sage eetika üle arutletakse juhtumite põhisel, seda tehakse koos ja on väga oluline. Aga väga oluline on ka see üksi arutlemine. Ja mingis mõttes nagu vastutuse võtmine selle otsuse eest, näite kantud mingisuguse ühe juhtumi põhjal. Aga üldiselt on inimesed sageli, erinevus arutlemise, üksi arutlemise koos vahel see, et kui inimesed arutlevad üksi, siis nad enamasti ennast kuidagi ümber veena, et nad nagu jäävad selle juurde, mida nad alguses arvasid. Aga arutlemine koos on praktikas vähemasti pakub neid ümbermõtlemise võimalusi. Aga ainult sellise juhul, kui need on sellised teemad, mis ei ole nagu nii-öelda väga kuumad ja kirgi täis. Eks? Et kui klassikaline näide on mingi abordidiskussioon, kõigil on juba kivistunud arusaam sellest, mis on mis, mingit arutelu nagu väga ei olegi mõtet pidada, sest ei muuda kellegi seisukohteks. Et arutelud on lootus inimeste seisukohti ja etilisi hoiakuid muuta, siis kui seda tehakse, need teemad tõstetatakse varem, kui ei ole nii võib-olla läbi mõeldud enda jaoks, kui ei ole juba kuidagi kivinenud ära need arutamad põhimõtteliselt. Siis ma tahaksin rõhutada seda, et mis on hästi oluline, mida eetikavetamine annab, on need sõnad ja mõisted eetika asjadest rääkimiseks. Sest meil kõigil on mingisugused eetilised intuitsioonid ja emotsioonid. Et eetika õpetamine ka just nii-öelda selle moraalifilosoofilise poole pealt, sest printsiipidest, väärtustest rääkides, selle väärtus ongi minu arvates see, et see annab meile tööriista nendest tunnetest rääkimiseks. Et minu arvates siin olukorras on midagi valesti, aga mis on valesti? Siis just nimelt see, kui me oleme näiteks meditsiinieetikat õppinud, annab võib-olla meile selle sõna, aga see on tegelikult patsiendi privaatsusprobleem. Või ma tunne, et siin kellegi autonoomia nagu tallatakse jalgad alla. Kas et mitte lihtsalt tunne, et midagi on valesti, vaid ma oskan seda artikuleerida. Ja see annab muidugi seda võimaluse siis omakord, kui ma oskan seda sõnastada, siis ma saan selle üle arutada, eks? Jah, ühesõnaga, et need arutluse tööriistad ja ka arutluse kohad oleksid olemas. Et kui eetika õpetamine võiks meile anda need tööriistad, eetiliste dilemade ja olukordade nagu lahti pakkimiseks, sõnastamiseks ja arutamiseks, siis mis on need kohad, kus näiteks meditsiinieetika dilemasid saaks arutada? Et loomulikult meditsiinieetika kursus võiks selline asja olla, aga seda
seda õppist peaks jätkuma ju pikemakski ajaks. Et mis on need kohad tänapäeva, siis ütleme, kas noorastil või residentil, kus ta saab neid dilemmasid, mida ta näeb ja kogeb, nagu aruta. Et kus ta saab seda teha juhendajaga, siis on see väga tore. Aga kus on tänapäeva kliinikumides need kohad, kus neid teemasid saaks koos arutada? Ja kas need kohad võiksid olla sellised, mida institutsioon ka toetab ja läbi selle väärtust? Et mitte see, et ma kurdan kuskil Facebookis või kohvi juues või õhti juues õhtul, et näe, mis oli, vaid ei, meil ongi nagu Orgamaa organisatsioonis olema selline, ma ei tea, koht, kus me saame tulla ja rääkida nendest teemadest. Tähelepanu kontekstile, et kuna kontekst hästi palju määrab, eks ole seda, et kas meil tunneme, et kas meil on aega nende teemadega tegeleda või kas me jõuame või kas need teemasid väärtustatakse, see organisatsiooni kontekst siis eelkõige. Ja muidugi juhtumite arutlemine, see on selge, et selle õppetunni ma sain üsna varakult juba eetikõpetaja, et nende asjade õpetamine filosoofidele ja nende õpetamine arstidele ja inseneridele on kaks täiesti erinevat asja. Ja põhjusega ma ei arvagi, et insenerid ja eetikud peaksid teadma moraalifilosoofide nimesid. See ei ole üldse nii täht. Et need juhtumid on ikki need, läbi mille on võimalik neid asju nagu arutada. Ja õppimine läbi elu, noh, seda ma tegelikult juba ütlesin, jah, et mõelgem nagu selle peale, et saab pärast seda esimest kursust, pärast seda esimese kursuse väga vajaliku seminari, et mis on need järgmised kohad, kus saaks neil teemadel arutada. Ja noh, võin ise öelda seda, see nüüd üks teine uuring, mida me tegime Eesti teaduseetika uuringu, et noored teadlased on väga tundlikud nende eetilistest küsimustest. Nad peavad need küsimusi väga oluliseks ja ütlevad, et neil on vaja seal koolitus ja abi ja võimalusi neid asju arutada, sest muidu läheb nii, nagu meditsiinipedagoogika kirjanduses on öeldud, et kui see arstitudeng jõuab sinna kliinilistesse ainetesse, siis saab kliinilisest eetikast lihtsalt küüniline eetik. Üsna arutu. Aitäh teile! Suur tänu, Kadri. Ma arvan, et arstid on nii kõrge intellektiga inimesed, et sellised arutelud, filosoofilised vestlused ainult toidavad meie vaimu ja võivad meid edasi. Ja jätkame siit kohalt. Järgmine edekandja on noor filosoofia magister Mirt Kruusmaa. Ja teema, millest ta räägib, oli minu jaoks küll, noh, midagi nagu olin kuulnud, aga tundus nagu väga, väga, väga huvipakkuv, just silmaringi laiendamiseks. Me võiksime sellest teemast kõik midagi teada. See on meditsiini humanitaaria. Mirdist ma ei saa ainult see teada Kadri käest, sest Mirt on Kadri õppile, jah? Omamoodi, jah? Ja just. Mirt on filosoof, keda huvitab meditsiin ja kevadel kaitsta töö teemal medikaliseerine, väärtused ja patsiendi osalus. Mirt õpetab üliõpilaste meditsiinifilosoofia ainet ja on tegelikult publitseerinud mitmeid meditsiinifilosoofilisi üllitisi. Ta on 4 aastat olnud Tartu Ülikooli kliinikumi patsiendi nõukoja liige. Ma olen häbi tunnistada, et ma seda ei teadnudki. Mis tähendab, et sa oled asjaga kursis, Mirt? Nii et meie küsimus Mirtile on, mis on meditsiini humanitaaria? Ja kas see võiks kuidagi olla tööriist, mis aitab meid olla eetilisemad arsid. Palun.
Tere! Minu nimi on siis Mirt ja minu eesmärk on siis nagu juba öeldud tutvustada, mis on selline huvitav loom nimega meditsiinihumanitaaria. Ja väga õige oli öelda, et see on selline silmaringi avardamise voor, mida ma teile pakun, et ma võib-olla räägin asjadest, mis sellisest rakenduslikust eetikast läheb kaugemale, kuigi Kadri juba tegi oda lahti. Et tutvustan sellist huvitavat valdkonda ja ühtlasi kirjeldan, mis võiksid olla siis meditsiinihumanitaari eesmärgid meditsiinihariduses ja miks meil üldsegi võiks olla vaja meditsiinihumanitaariat õpetada, et missugustele probleemidele see vastab. Nii, nagu ikka alustada tuleb definitsioonidest, tegu on äärmiselt interdisciplinaarse valdkonnaga, seega on väga raske anda definitsiooni, mis on üldkehtiv, aga oma parimate teadmiste juures defineerisin seda järgmiselt, et meditsiinihumanitaaria uurib meditsiinikultuurilis ajaloolist tausta ning käsitleb meditsiinitegevuses kerkivaid emotsionaalseid, eetilisi ja eksistentsiaalseid probleeme humanitaarteaduste ja ka kunstide vaatenurgast. Et mina olen siin alla jooninud just need emotsionaalsed, eetilised ja eksistentsiaalsed probleemid, kuna mulle tundub, et kui ma lugesin kirjandust, siis need on seda tüüpi probleemid, mida meditsiinihumanitaarid ka ise rõhutavad. Kuigi tegelikult muidugi see probleemide, neid probleem on väga mitmesugused ja kui ma ise ütleme siis meditsiinifilosofine, siis ma ise tegelikult peamiselt ei tegelenud emotsionaalset, eetilistega, eksistentsiaalsete probleemidega, et minu huvivaldkond oli natukene teine, aga need on ilmselt need põhiolemuslikud meditsiinihumanitaaria probleemid. Ja nagu ütlesin, siis tegu on väga interdisciplinaarse valdkonnaga. Meditsiinihumanitaariat võivad harrastada ajaloolased, sotsioloogid, antropoloogid, kirjandusteadlased, aga tegelikult ka kunstnikud, miks mitte koreograafid, muusikud. Et need kõik väga erineva taustaga inimesi ühendab lihtsalt huvi meditsiini valdkonna vastu ja need võimalused, mida meditsiinihumanitaaria või humanitaariaadused ja kunstid üldse pakuvad, et neid meditsiini jaoks olulisi probleeme siis mõtestada ja just seda teha nurgalt, mis ei ole ainult loogiline või loodusteaduslik nõndaks. Ja oluline on ka rõhutada, et ehkki meditsiinihumanitaariad on selline akadeemiline valdkond, et kui sa oled meditsiinihumanitaarid, siis sinu eesmärk on avaldada artikleid, anda loenguid, käia konverentsidel, aga sellel on ka selline oluline rakenduslik praktiline suund, et need on inimesed, kes leiavad, et humanitaarteaduses või midagi kunstis on sellist ja saaks üle kanda meditsiini valdkondaga sellesse, kuidas meditsiin tegelikult praegu praktikas toimib. Ja ma toon ka ühe näite selle kohta, mis on narratiiv meditsiin, mis on viimasel ajal saanud päris palju tähelepanu, seda ka õpetatakse päris palju USA meditsiini ülikoolides. Eriti eesrindlik ma olen ka siin välja toonud on Columbia ülikool, kus narratiiv meditsiin on siis kohustuslik esmakursuslastele ja ka neljandal kursusel ning samuti on eraldi magistri õppe narratiiv meditsiinist. Ja tegemist narratiiv meditsiini põhimõte on väga lihtne, siis tulevastele arstidele, meditsiinitudengitele õpetatakse tegelikult neid samu oskusi, mida tudengid, kes õpivad kirjandusteadust, omandavad selleks, et analüüsida kirjandusteoseid või teisi narratiivil põhinevaid kunstivorme. Ja seda tehakse selle pärast, et on jõutud arusaamisele, et see, mida patsient räägib arsti vastuvõtul, et see on ka omamoodi lugu või narratiiv ja arstil peab olema sellist narratiivset kompetentsi oskus seda lugu tõlgendada, et patsienti paremini diagnoosida ja ravida. Et see on selline loominguline meditsiinihumanitaaria valdkond, narratiiv meditsiin. Nõdaks.
Ja sellega on lõppenud selline meditsiinihumanitaariat tutvustav osa, aga kindlasti mõnedel teist on tekinud juba küsimus, mis on see seos bioeetika, sest ma mainisin, et ka meditsiinihumanitaarid tegelevad eetiliste probleemidega. Ja siin ongi kaks käsitlust. Ühed väidavad, et meditsiinihumanitaari on selline suurem valdkond, kuhu alla ka bioeetika tegelikult, kui humanitaarvaldkond kuulub. Aga on ka neid, kes väidavad, kuna bioeetika on nii suur valdkond lihtsalt, et ta on mingis mõttes iseseisvunud ja teda saab eraldi käsitleda. Et selline on siis suhe bioeetikasse. Nõndaks. Et millised võiksid olla siis meditsiinihumanitaaria eesmärgid meditsiinihariduses? Et kui meil on, ütleme, mingisugune aine meditsiinihumanitaarist, meditsiiniõppekavas, et mis võiksid olla selle väljundid? Ja need ei ole minu enda mõtted, vaid ma olen siis üritanud kokku võtta erinevat kirjandust, mida ma lugesin, et mulle tundus, et sellist kolm põhieesmärki korduvad. Ja esimene niist kõlab väga filosoofiliselt, ma väga selgitan, mida ma selle all mõtlen, ja see on järgmine. Et meditsiinihumanitaari eesmärk võiks olla ületada teaduse ja inimkogemuse vaheline lõhe. Väga lihtsalt öelduna see tähendab seda, et meditsiinihumanitaari üks eesmärk võiks olla arendada sellist holistlikumat lähenemist meditsiinist, et patsiendi see subjektiivne haiguse kogemus ja see haigus ise, mis on objektiivselt tuvastatav, et nende pöörataks enam-vähem võrdselt tähelepanu, et praegu võib-olla see kalukaus on liig selle objektiivse haiguse entiteedi kasuks, et vähem pööratakse tähelepanu sellele subjektiivsele haiguskogemusele. Ja asjad võivad ju lahmeda selles suhtes. On inimesi, kes on haiged, neil on mingisugune patoloogia tuvastatav, aga nad ei koge ennast ise haigena. Ja võib olla ka vastupidi. Et siis tuleks meditsiinihumanitaari eesmärk on kindlasti siis arendada siis natukene holistlikumat või terviklikumat lähenemist meditsiinipraktikas. Teiseks, arendada arstide seas moraalsed kujutlusvõimed. Ja see oli minu jaoks päris huvitav, et kui siis lugeda neid autoreid, kes väga puudavad meditsiinihumanitaari, et nad ei julge välja öelda seda, et meditsiinihumanitaari teeb arstid empaatilisemaks. Ehk tuleb välja, et on selliseid üsna piiratud küll uuringud, mis just kui lubaksid oletada, et nii on, et see ka kasvatab sellist empaatiavõimet. Aga üldiselt räägitakse sellest empaatiast kuidagi ümber nurga. Ja millest räägitakse on pigem see, et kuna meditsiinihumanitaari eesmärk on kaasada võimalikult erinevaid perspektiive, eriti muidugi patsiendi oma. Ja kuna meditsiinihumanitaaria samuti üritab tutvustada seda, kuidas haigusest ja tervisest on mõeldud ajalooliselt kultuuriti erinevalt, et siis see just kui võiks mõjuda arstitudengile nii, et ta suudab paremini näha asju erineva vaatenurgalt, et ta suudab paremini kujuta ette teise inimese positsiooni. Tegelikult see kõlab väga nagu empaatia moodi, aga pigem siis meditsiinihumanitaarid esitavad seda kui sellist intellektuaalset oskust pannend kellegi teise kingdesse. Ja kolmas, mis on minu jaoks väga oluline, mis sellel konverentsil on läbi käinud, on see, et meditsiinihumanitaari eesmärk on kujundada arsti professionaalset identiteeti. Et arst olla ei tähenda lihtsalt seda, et sa oled omandanud mingid faktiteadmised ja oskused, vaid sul on kutsumus, millel on kindel ajalooline ajalugu või kindel ajalugu ühiskondlik ja moraalne tähtsus. Et see on selline suure vastustundega kutsumus, mitte lihtsalt selline oskustöö. Ja kui neid kõiki kolme punkti kokku võtta, siis võibki öelda, niimoodi, et meditsiinihumanitaari hariduslik eesmärk on arendada tulevase arsti enesekriitilisust ja eneseteadlikust, kui ta tunde taipu, mis on siis see emotsionaalne intelligentsus. Nii, aga ikkagi me võime küsida, et kuigi meditsiinihumanitaari ainetelne oluseleks ka siis näiteks meditsiini ajalugu, mida tegelikult meditsiini õppekavas on ju kohustuslik, kui ma eksi,
või meditsiiniantropoloogiat õppides, kuigi tal on sellised üllad väljundid, kas meil on ikkagi seda vaja. Ja siis ma ise mõtlesin kahele probleemile, millele meditsiinihumanitaaria võiks vastata. Ja esimene neist on seotud otsesemalt sellega, mis toimub meditsiini sees. Teine probleem on rohkem seotud ühiskonnaga laiemalt. Ja esimene probleem on impersonaalne meditsiin või see tunne, et ehkki meditsiin on muutunud järjest efektiivsemaks, mis on igati väga tore, siis just kui jääks järjest vähem ruumi nendele humaansetele inimlikele väärtustele meditsiinis nagu kastunne ja sümpaatia, millel tegelikult ju see meditsiini mõte peitubki, et sa pakud kellegi abi ravitada terveks. Ja me kõik teame, et see on midagi, mille üle patsient kurdavad, et me kõik oleme kuulnud, et patsient ütleb, et tema arst ei kuule teda või et ta tunneb, et on lihtsalt selline keha, kes on erinevate spetsialistide vahel tõmmada, aga oluline on mõista ka, et see on nagu midagi, mida ka meditsiinitöötaja tunnevad. Näiteks nad võivad tajuda, et nende teadmise ja kogemusi ei austata, nad on lihtsalt klient teenindajad, et võib-olla kindlasti mõned arstid läksid arsti õppima sellepärast, et neil on mingisugused ideaali, nad tahtsid maailma parandada, aga see viis, kuidas tervishoiusüsteem toimib, ei lase neil oma ideaalide järgi toimida. Ja nad kogevad sellist, noh, selline üldine võõrandumist patsiendi ja arsti vahel ja selle tegevuse vahel, millest nad mõlemad on haatud. Ja ma olen nimetanud mõningaid siis põhjuseid, miks on suurenenud selline impersonaalne meditsiin. Need ei ole kellelegi üllatavad, et muidugi bürokraatia tõus, suurenev spetsialiseerumine, siis kui ravi mõistetakse eelkõige tehnoloogilise või farmakoloogilise sekkumisena ja majanduslikud surved, mis võiksid suurendada võõrandumist patsiendi ja arsti vahel. Ja jälgi oluline mõista, et ükski nendest asjadest pole iseenesest halvad, et need on mööda pääsmatud, et tervishoius meditsiinis peab olema bürokraatiat ja teamist hulk on lihtsalt nii suur, et spetsialiseerumine on hädavajalik. Ja ka see on imetore, et meil on igasugused tehnoloogilised ja farmakoloogilised vahendid, et patsienti ravida. Aga probleem on pigem selles, et kui need tendentsi, mis suurendavad seda impersonaalsust meditsiinist, on niivõrd ülekaalus, et pole midagi, mis neid tasakaalustaks. Et siis võiks olla midagi, mis on nagu selline vastassuunaline jõud. Ja just selline meditsiini õppe, mis hõlmab ka sellist meditsiinihumanitaariat rohkemal määral võiks olla siis äkki üks viis, paljudest viisidest, kuidas siis selle probleemile vastada. Muidugi tegemist on väga keerulise probleemiga ja sellel on kindlasti keeruline lahendus. Ja teine probleem võib-olla see ei puuduta otseselt või ainult siis meditsiiniharidust ja see on probleem laiemas ühiskonnas, milleks on polariseerumine. Et see viis, kuidas meditsiinist räägitakse, on kohati väga üle võlli, et väga lihtsustatud kirjeldatud me võime öelda, et on just kui kaks poolt. Päris elu on muidugi keerulisem. Aga noh, üks pool võiks olla näiteks see, kes väidab, et meditsiin on ülivõimas. Et rohkem meditsiin on alati parem kui näiteks mitte mille tegemine ja lihtsalt toodamine. Ja võib-olla sellest ka tuleb, mis on lääne meditsiinis nagu suurenev probleem, milleks on siis ülervõimine. Selline valmidus alat nagu meditsiiniga probleemi lahendada. Ja samuti sellest tuleneb ka teine probleem, milleks on, et patsientidel on sageli sellised põhjendamatult kõrged ootused, et mida meditsiin on võimeline tegema. Ja siis see teine äärmus on, ja võib-olla ka natuke just selle tõttu, et need kõrged ootused sageli kukuvad kolinal alla, on see, et tekib selline usaldamatus meditsiini suhtes, kui need ootused ei vasta tõele. Ja kõige äärmuslikumal juhul mõni võib mõelda, et meditsiin ongi mingi selline hämarate vandenõudega seotud, et inimese tervis tegelikult rikkuda. Et kuidas uue sellist nagu suuremat tasakaalu
inimeste ootustesse ja sellesse, kuidas me meditsiinist räägime. Ja väga palju on rõhutatud, et teadusharidus on hästi oluline, millega ma olen ka nõus, et ma arvan, et iga noor inimene, kui ta gümnaasiumi lõpetaks, ta võiks osata või tal olla mingid algteamised sellest, kuidas teadusartiklit näiteks lugeda ja tõlgendada. Aga vähe räägitakse sellest, et humanitaarharidus on ka oluline. Ja just meditsiinihumanitaaria, mis annab sellise keerulisema pildi sellest, mis meditsiin tegelikult on. Võib-olla ta avab ka sellise ruumi, kus meditsiini võimalik kritiseerida, juhul kui seda on vaja kritiseerida, ilma et samas last pesuveega välja viskamata. Ja. Et need olid minu mõelest kaks sellist väga küll laia probleemi, millele meditsiini või nagu rohkem meditsiini võiks ainult nagu aidata, neid lahendada. Ja ma lõpetan nagu küsimustega, mis on võib-olla ka selline hea sissejuhatus sellele minu ettekandele järgmale osale, et millised valikud siis on, et ühe poolt on väga võimalik, et pärast minu juttu, et see ikkagi ei tundu veenev, et meditsiinihumanitaariat ei ole vaja, võib-olla eetikat on vaja, aga miks õpetada näiteks narratiivmeditsiini või midagi muud. Et see on võimalik variant. Võib-olla ta võiks olla lihtsalt mingisugune valikaine, siis sõltuvalt sellest, millised on siis tudengi enda huvid. Või me võime teha sellest kohustusliku aine, võime teha sellest mitu kohustuslikku ainet. Samuti on olemas ka see variant, mis ka kõlas ühes ettekandes läbi, et võiks olla osa igast ainest natuke, et on neid meditsiinihumanitaare pooldeid, kes on väitnud, et isegi kõige tehnilisemates ainedes peaks natukene ka siis rääkima humanitaarsetest teemadest. Need on valikud, mis on, et mind tega väga huvitaks, mis teie arvaksite. Ja sellega ma ka lõpetan. Suure tähti. Sättisin just kuulama. Tahtsin veel ja sai otsa. Ma pean ütlema pahju. Aga nüüd on siis koht, kus me saame edasi minna aruteluga. Mit ära mine ära. Aime tuli ka tagasi, et kõiki lektoreid palun rahva ette. Siia istuma. Kuidas mikrofoni, neid tuleb veel juurde. Tulen ka teie hulkas. Siia verekse peale. No minu jaoks on see muidugi selle konverentsi kõige raskem osa. Kuidas seda sellest nüüd välja tulla siin? Kuidas sellest välja vedada? Aga Slido natukene aitab järjede saada. Ma tegelikult tahaks omalt poolt öelda veel kord, te olete juba aru saanud, minul küll oli väga põnev ja te olete kõik seda, kui teil oli ka. Aitäh teile kõile. Aga me ikkagi võiks koos natukene tõele lähemale jõuda, et väga paljud asjad jäid õhku rippumaga, et mis nagu pigem tundub, et kas on rohkem eetikat vaja või ei ole rohkem eetikat vaja, et kas oleme optimistid või oleme pessimistid. Aga ma alustaksin võib-olla juba eile laekunud Slido küsimustega. Küsib üks anonüümne kolleeg, kui noored tulevad eetikaalaste teadmiste ja hoiakutega, kui töökoht seda ei toeta, siis need ei juurdu ju. Mida teha? Mida siis tegelikult teha? Me oleme sellest kõigest täna rääkinud varjatud eetika õppest ja nii edasi, aga mida siis nagu reaalselt teha? Palun, mis te alate?
Ma võin alustada, miks see töökoht seda siis ei toeta, et siis tuleb tööandjat hakata harima. Mina ütleks ka, et eriti nagu, kui sa leed endale mõne mõttekaaslase, kes arvab samamoodi nagu sina, et need on olulised teemad, aga siis võimestage üksteist. Hakake arutama need asju. Ja leiata mõttekaaslasi, kes peavad need asju oluliseks nende üle arutlemist. Ja tehke siis nagu nii-öelda alt üles äkki seda, see revolutsioon ära. Ma ei tea. Jaa, nõus. Mis reaalsuses, ma arvan, hetkel toimub, on see, et sa läht sinna töökohta ja siis sa noh, ikkagi kohaned, et see on see, mis ma sageli juhtub ja võib-olla kui sa oled omandanud juba piisavalt palju noh, kogemus, et sa tunned ennast oma erialas mugavalt, siis sul on võib-olla ka see võim, et natukene vastanduda sellele, et sina tahaksid asju teisi teha, aga selleks hetkeks võib juhtuda olnud see asi, et sul on see särskatund, sest sa oled iialt mugandunud. See on ka jälle selline dilemma, et millal sellega hakata tegelema, ma ütleks ikkagi võib-olla siis kohe, et tagantjärgi, nüüd ma olen ka natuke mugandunud norarst, et need teravus lähevad ilmselt ajaga natuke väiksemaks. Ja. Ma olen üldiselt nõus sellega, mis oli juba öeldud. Ma arvan ka, et siin, noh, väga raske on tegelikult alati, noh, et sa pead muidugi ennast ja oma kolleege võimestama ja on tore, kui alt poolt üles kõige kasveb ja toimub mingi muutus, aga samas on ka väga naiivne võib-olla, või mitte väga naiivne, aga see võib paratamatult mitte õnnestuda, kui ei ole nagu sellist laiemat, mitte ainult meditsiini sisemisel toimuvad diskussiooni, vaid kui on ka selline ühiskondlik pöre, kus saadakse aru, et sellised teemad on väga olulised, siis just selline ühiskondlik pöre võib toetada sellist töösisest kuidagi muutuste elluviimist, et see on väga oluline. Aitäh! Siin on kollegid toonud välja mõningaid, noh, ma ei tea, ei ole küsimused, need on nagu peaaegu tapkarjad, et mida see siis näitab, kui eetikat mitte hindavad kolleegid on teinud suurepärast karjääri? Ja miks patsiendid on aastaid pidanud taluma seda, et on arst, kes ravib hästi, aga käitub halvasti? Võib-olla küsimus ei ole isegi tihti patsientides, vaid need kolleegid tihti on just kollegiaalsetes olukordades väga raske taluda oma kolleegidele. Et ja me kõik teame neid näiteid. Et, no, see on ilmselt sama, millest te juba rääkisite. Aga mulle tundub, et tänapäeval on tõesti vähemalt, kui me räägime Tartu Ülikooli kliinikumist, me oleme viimasel ajal kuidagi kõrges kontsentratsioonis pidanud hakkama arutama ebakollegiaalse kettumise juhtumeid. Et võib-olla see on mingi märk institutsionaalsest asjade muutumisest. Mis te arvate? Jah, ka selle kliinietikukomitee liikmen. Ma ütlen ka, et võib-olla see on misti märk ja see ei pruugi olla, me ei pruugi seda interpreteerida kui näidet sellest, et olukord läheb hullemaks. Me võime seda näha sellena, et see on võib-olla astupidi just see, et need teemad on, keegi on julgenud need teemad tõstatada. Keegi on öelnud, et nii enam ei saa. Ja äkki see on siis see koht, kus saab asju parandada. Et kõigepealt nii-öelda see välja ütlemine, et see ei ole okei. Noh, muidugi eetikakomiteel on, ma arvan, oma... Ja kui mitte ei ole ka kõik võimas, et tore on ikka see, kui need asjad lahendatakse kolleegid seas ära allpool. Aga on tõsi jah, et meil nii asju jõuab. Võib-olla jätkaks ka sellel põhjal, mida ma enne ütlesin, et see ole nagu ühiskonna selline pöörde tegemine on see hästi üldine ja ei ole nagu sihitud tegelikult, et võib-olla, mis on nagu hästi oluline siin ka, on patsientide võimestamine, sest hästi palju, millega mina olen rohkem kokku puutunud, on see patsientide pidev tunne, et nad on üliks ja nad ei julge öelda ja kuidagi ei taha tõsta häält ja ei tunne ennast mugavalt, sest arst tundub kõik võimas
ja on niigi hea, kui ta saab vastuvõtule ja ta ei taha seda ära rikkuda, nii et just see patsiendi peas ka see pöörde tegemine ja see patsiendi võimestamine on hästi oluline, et just need probleemid tuleksid päevavalgele. Siin on üks teema ka see, eks ole, et eetika on selline ja kõik koodeksid, eetika koodeksid, see on ju pehme seadusandus, eks ole, et sa, ausalt öeldes, ma üks pessimist olen aga või realist, et isegi kui me need kolleegid kutsume ja räägime neile, et nii ei tohi ja see ei ole eetiline, siis kas see nagu reaalselt muudab ka midagi? No mina julgen mõnes mõttes ise optimist olla. Räägin kogemustest Suurbritannia ühes raviasutuses. Mul on seal hea sõber, intensiivraviarst, kellega me oleme nendel teemad palju rääkinud. Ja tõepoolest peab, olen nagu kogenud või aru saanud, et mõnes mõttes on seal selline võib-olla vana demokraatlik kultuuriruum, kus meile on kõvasti arenguteed veel. Ja üks olukord, millest oli juttu, et tipparst lihtsalt ei jut kunagi koristajale halvasti. Sellepärast, it's just not okay. See on institutsionaalselt selgeks tehtud, et parst tõenäoliselt liab ennast silmits koristaja, kus ta peab vabandama ja selgitama, miks ta ütles alasti. Et see ongi nagu selline institutsionaalne lähenemine. No meil on meditsiin olnud väga pikki aastaid, kui mitte öelda saanud, et hierarhiline. Ole, ja nüüd see viimaste aastate jooksul on muutumises ja see aru saam, et me tegelikult teeme meeskonnatööd, kuhu kuuluvad nii tipparstid kui noored kolleegid kui samad koristajad. Ole, et me sellest hakkame, kui kõik meie saame sellest ühtemoodi aru, et see on meeskonnatöö, et siis muutub või hakkab mägi muutuma tõenäoliselt ka selles kollegiaalsuse teemas. Aga noh, see muutus on raske kindlasti. Siin üks küsija või ütleme väitja öelnud, et näiteks vaikivad reeglid on kohati eriti kõnekad. Näiteks hommikused valve üleandmised, kindlad kohad, kus istuda võib ja selline üldine patroneeriv toon. Et see on see, mida meil ikkagi on veel piisavalt palju. Ma toon ühe näite uuringu vastajate seast, et nemad, juhtimine oli ka seal üks teema, millele palju viidati ja et näiteks üks koht, kus seda institutsiooni saab siis jõustada, ongi näiteks juhtimine valimisel, et seal võigi olla eraldi eetiliste oskuste sõel üks vastaja pakkus välja ja nüüd teistes valdkondades on need hea näite, et juhtide valimisel juba olemas, et seda saab tegelikult, ma arvan, üsna jukalt meditsiini ületuvad näiteks riigi tippametnike valmisprogrammis on kohe enesekohaste oskustes jukkas uus sektor, millele need juhid peavad vastama. Aga teine asi on see, et kas meditsiini need otsustajad ka seda tervitavad seda asja, et see peab käima käsi käes, et millest teadmised on juba olemas, mida, kuidas neid ütleme institutsiooni arendada, aga kas on ka valmis olek seda vastu võtta. Mul tuleb praegu meelde vestlus kliinikumi tippjuhiga, kus oli natukene madalama astmel juhi ülimalt ebaeetiline käitumine jutuks. Ja siis me arutasime, kas on üldse mingid lahendused ja tolla ajal, see oli aastaid tagasi, ütles jaa, et muidugi nad käivad juhtis koolitustel ja nad on kõik väga hästi koolitatud, aga mitte keegi ei auditee, kas neid koolitusel õpitud võtteid ka keegi praktiseerib. Ja tegelikult ei ole kedagi, kes siin üldse midagi teha saaks. See võid olla ajal. Mida ma oma ettekandes jõudnud mainida, kui ma tõin lõpus välja, et kuidas see eetika õppe võiks olla üles ehitatud või siis üks, kui me räägime residentidest edasi juba, et kes on nagu igapäevases praktika, siis sellega ei saa õppe lõppeda. Et mujal maailmas riikes eksisteerivad täiesti ka nii-öelda eetilise hinnangu checklistid, mis kuuluvad täpselt samamoodi nii-öelda pädevushinnangu juurde, me ei armasta checkliste, me ei saa checkliste kuidagi juurutatud aru saamata, et need on vajalikud absoluutselt meie patsientide huvides, et see on nagu üks selline variant, et mitte juhtidel, vaid meil ei ole ka kõikidel reaalidel vist isegi pädevushindamine kohustuslik, Siin on,
Siin on üks küsimus lihtsalt huvi pärast. Milliste eetiliste dilemmade üle arutavad insenerid? Ja muidugi ma alustan seda kursust kohe hästi praktilise näitega. On olemas üks väga huvitav video ühest sillast, mis kukkus kokku Ameerikas kunagi ammu. See on kohe näha. Tugev tuul, tuli puus ja silt kukkus kokku. Ootavad palju tahad kohe selline ka hästi praktiline tulemus. Aga tegelikult mul on üks teine ide. Ma ei tea, see ei put... Mina olen alati mõelnud, et inseneri eetika kursuse eesmärgiks ma olen edukalt selle ära õpetanud, kui tulevased insenerid kursusel õppedes ütlevad, et sellel kursusel oli mõte meie õppekavas. Siis on juba hästi. See on maksimum, mis sa saad, kuna tajuvad, et nende töö on eetilised nii-öelda dilemmad või eetilised aspektid selles, mida teevad. Siis on juba hästi. Meie auditooris on üks inimene öelnud, et talle meeldib narratiivmeditsiini mõte. See aitaks palju õppele kaasa ja aitab ka tegelikult meelde jätta erinevaid juhtumeid, muudab arstitöö inimlikumaks. No näe, see mõte on haakunud. Mul on väga hea mõte või väga hea meel, et niimoodi on. Ja tegelikult see on päris huvitav ka, kuidas seda õpetatakse. Muidugi see erineb ilmselt õppekavudi, aga näiteks Kolumbia ülikoolis on see esmakursus hästi lihtsasti üles ehitatud, et ta loed esmalt on kasutatakse kirjandusteaduses sellid meetodid nagu lähilugemine, mis tähendab, et võetakse mingisugune kirjanduslik tekst. Meil oli Solzhenitsyni kagendeid siin näidatud ja siis rakendatakse seda lähilugemise meetodid sellel, mis põhimõtteliselt lihtsalt tähendab seda, et sa loed väga aeglaselt ja te arutate iga lause ja seise passuse üle. Ja seejärel antakse arstidele ja ka teiste meditsiinitöötajatele õdedele ülesandeks pidada päevikut või kirjutada lühijut oma enda kogemusest arstina või mingitest sündmustest, et narratiivmeditsiin uurides ka ma leidsin New York Timesis oli avaldatud ühe sellise tudengi kirjatöö. Tema ei olnud enam tudeng tegelikult, ta oli vist juba resident, aga ta rääkis sellest, et kui ta pidi ühele emale rääkima, et tema laps on kahjuks surnud ja ta oli selle nagu kirja pannud. Ja kui on selline, kui siis need tudengid on kirjutanud päevikud, siis hiljem ka nagu siis selle juhendaja või õppejõudaga jõuga nad ise räägivad üle ja loevad üle tema teksti ja mõtestavad seda. Et niimoodi on üks viis, kuidas see toimib. Kas see on meditsiini humanitaaria, kui me anname oma õppilastele ja noortele arstile kohustusliku kirjanduse? No, sest tegelikult on ju pikk traditsioon, et arstid on ka kirjanikud ja on väga palju just sellist materjali. Ma lihtsalt tahan nagu veeduda, et kas ma saan asjadest õigesti aru, et andes elulõpuetika õppetöös üliõpilastele ja kolleegidele soovituse lugeda läbi näiteks kande surelikkus või intensiivravidedele ja arstidele nõu lugeda läbi 100 päeva intensiivis, siis on tegelikult nagu ilukirjanduslik teos, aga nagu tegelikult õppekirjandus, et see on ka meditsiini humanitaar, on ju? No, minul on esimeses loengus, siis juhatavas loengus eetika kursusel slaid kohustusliku kirjanduse loetuga. Solzhenitsyn muu hulgas, jah. Ma arvan küll, Triin, et sa peaksid seda tegema. Ja ma juba teen. Aga nüüd me nimetame seda meditsiini humanitaariaks. Nii. Üks mõttekoht. Kogenud arstid peaksid olema eetilises võtmes eeskujuks tudengitele ja noorte kolleegidele. Ebakollegiaalsus peaks olema eos taunitud. Või kuidas reageerida kolleegidele, kes suust kostub? Oh, jälle see eetika ja suhtlemine. Ma ei taha enam midagi kuulda meeskonna tööstega sarnast jurast. Aga kuidas reageerida? Nutad ja kuuled, midagi ole teha. Ma ei tea, võib-olla võib nad siis proovida saata väga põnevale koolitusele, sest ma olen küll käinud väga põnevate suhtlemis- ja meeskonnatöö koolitustel, aga võib-olla neil on mingi
noh, neil on kindlasti nagu suhe selle teemaga ka halb, et muidu ta ju ei reageeks, et natukes ikka teda huvitab. No igasuguse sellise suhtumise puhul ja konflikti puhul tuleks minu mõelest välja selgitada, mis see põhjus on, miks see nii arvab. Kas seal taga on frustratioon, ületöötamine, halvad suhted meeskonnas, mis jaanes, et kui põhjust ei tea, ega mis välja ravida ka ei saa. Nii on, ma pöördun siin oleva autooriumi poole, et hea meelega kuuleks teie küsimusi. Arutelusi kindlasti, mitte ainult küsimusi. Teil on kindlasti ka oma arvamusi. Aitäh konverentsi korraldamise eest ja lektorile, mina olen Edward Laane, Kuressaare ravijuht. Mul on mitu küsimust, aga ma võib-olla küsin siis esialgu kaks või kommentaar. Esimene küsimus, see kommentaar, kui tuli slaididelt või algist, et selle inimene tuleb, noori inimene tuleb tööle entusiastlikult ja siis entusiast kaob etika aspektist. Et kas siin arstiliit ei saa esindagi nagu paremaks teha? Jood arstid on ju Eesti arstiliidu liikmed, et võtta mingi siin selline kindlam positsioon selles suhtes. Ja teine küsimus oleks meil filosoofidele, et on Miilose dialoogid vist selline iidentekst olemas vanas kreekas. Et kas see kehtib ka tänapäeval? Millist teksti te täpselt peate silma? Kus Ateena käis saare peal. Kuidas? Kus Ateena sõjagi käis Miilo saare peal minu mõelest. Jaa, ja kuidas see seostub? See on nagu ka etik, see oli etika küsimus, et kas see on juba, kas see printsiip kehtib ka täna võib. Ja see printsiip oli? Tugev on õigus. Tugev on õigus on etik õigus ühesõnaga, et kui saar peab siis ennast Ateena võimule andma, kõigest loobuma, et see on eetiline moraalne otsus, kuna teine on lihtsalt kõeva. Ja no see oli selle Platoni Respublikas ka pikalt välja kirjutatud, et ongi arusaamine, kas õigus on siis see, mida see, kes tugevam on, lihtsalt defineerib õigusele. Mis õigus või eetiline? Mm-hmm. Ja no ütleme eetikareeglid samamoodi, eks? Et see on lihtsalt see, kes sellel on võim, defineerib selle, mis on õige. No, ma ütleks, et vähemalt Platoni pealt ikkagi noh, Sokrates on küsitluse teel näitab ära, et tegelikult see ei ummikusse. Et niimoodi me ikka neid häid karseid ei saa, kes neid reegleid niimoodi ise defineerivad. Aga ma arvan, et kui mõelda sellele, mida Eesti arstide liit teha, siis ma arvan, et see Eesti konverents on juba väga kõva sõna. Ja sellel on ju juba pikk traditsioon ka. Mina ütleks, et üldiselt, kui vaadata seda, et kellel on siis õigused kliinilises kontekstis, jah, tõesti see, nagu ei mõtles, et meditsiin on hästi hierarhiline. Ja loomulikult vanematel kolleegidel ongi pikem kogemus ja ongi rohkem teadmist ja see on täiesti normaalne. Aga samas, kui me mõtleme meditsiinieetika ajaloo peale, et kui pikalt läbi mitme aasta tuhand on kõik see, noh, mis on need väärtused, professionaalsed väärtused arstile, see on ikkagi nagu väga pikalt juba kestnud, kuigi ütleme nii, et autonoomia mõiste on siis veel suhteliselt hiljuti sinna lisandunud, aga noh, ütleme mitte kahjustamise ja need mõisted, ma ütleks, et seal see tugema õigus ikka vist pigem ei peaks, ei pea. Me saame rääkida kõigest ja valest meditsiini. Kas ma olen ühe küsimuse küsida? Ja. Et siis küsimus on selles, et ma olen nüüd natuke segaduses selle eetika kontseptsioonist, et ma saan aru, et ta on nagu muutuv või kuidagi lainene või hõljuv, mis on nagu selle nügimise aspektist, et kas meil on sellised absoluutseid tõdesid, millele me nii-öelda saame toetuda, ütleme, kui meil on maa jalgal, et me toetume maale. Ei, me olen just maavärinas olnud ja see oli ülimalt ebamugav tunne, see oli kui väga väike maavärin. Ja ma olin väike laps, aga noh, tunne oli kohutav, sest tuleb seda kindlat tuge maa, kuhu toetuda. Kas ka eetikas on, et siit, kuhu me saame toetuda, mis on nii-öelda absoluutselt, mis ei ole muudetavad? Meil ongi nii-öelda nügine, et täna meil siis on üks tõde ja siis on teine tõde. Siis ma võin öelda, et kõik teil on õigus, et teil on oma etika ja teisel on oma etika, aga tegelikult kõik on ju õige, kõik on väga eetiline, sest nemad näevad seda nii-öelda oma mätta osast, mis on ka nii-öelda siis lõppkokkutes eetiline.
No kui me vaatame neid nelja meditsiinieetika printsiipi, millest siis kolm võiksid olla juba päris vanad ja üks on juba ka, juba on ikka seda autonoomia kaustatud siin mõnda aega, siis noh, olen selles mõttes, minu seisukoht on küll, ükski neist ei ole absoluut. Seda enam, et nad lähevad ju oma vahel vastuollu, rutiinselt. Eks? Meil on kõigil teada neid juhud, kui patsiendi mitte kahjustamine printsiip rikutud, kui me autame tema autonoomiat, eks ole. Noh, see on see klassikaline tõerääkimise dilema, eks ole. Ja noh, miks need eetika teemad vajavadki arutlemise oskust on see, et sa peadki neid nagu kaaluma. Et kõik need on olulised. Ma üks, et see on juba pluralism, see ei ole relativism. Sest me arvame, et kõik need neli printsiipi on olulised. Aga see, mis konkreetses olukorras nagu peale jääb, ja, võt selleks on vaja eetilist tundlikust, arutlusoskust ja kõike seda muud. Võib-olla me oleme hetkel küll alles sellises seisus, et mitte kõik arst ei suuda nimetada ka neid nelja printsiipi. Ja ma arvan, et see on päris selline madatase selles mõttes. Et üks asi on nimetada ja natukene hoomata, mis on need nelja printsiipi tähendus. Ja teine asi on võimekus arutleda neid nelja printsiipi tööriistadena kasutada ja kombineerida. Et see on nagu edasi jõudnutele. Aga meil on kahjuks ikkagi ka see tase, et neid printsiipe nimetada ei suudeta. Meil on päris pikk tee minna selles mõttes. Minu mõelest maavärina kujund oli väga kõnekas, et jah, et saab ka ju vaimsel tasandil olla selline maavärin, et võib-olla kõik meie tööks pidamised enam mingis hetkes ei kehti. Miks võib-olla arstidel on raske seda pluralismi vastu, on see, et kõik need teised ained, mida me ülikoolis ju õpime, ei ole nii pluralistlikud, et nad on pigem, me õpime ju mingid noh, kaheksa tähtsam põhjust või et mis sa siis teed, noh, skeemid. Ja need ei salli seda pluralistlik lähenemist. No, kõik öeldakse küll, et näiteks kõrgvererõhu tõveravi, seal on võib-olla viis head valikud ja see peab siiski valima, aga no, me ei ole harjunud võib-olla mõtlema, et üks, no, et need on võrdsed valikud või et ma lihtsalt otsustan nii, sest et võib-olla või... No, jah, et võib-olla saab seda teisesse ainetesse ka siis taaskord integreerida seda pluralistliku lähenemist ka meditsiini enda nii-öelda noh, suhtes või et see, kas see on ikkagi nii tõeline. Et, aga see samas tõeluspõhine meditsiin võib väga ei toeta seda. Et ma usun, et tulevikus võib me liigume nendes baasteadmist sinna poole. Et. Ma ütlen, et huvi on äratanud see kohustuslik kirjanduse nimegi. Et siin on küsimus, et inimesed tahavad teada, missugused raamatud võiksid olla kohustuslikud arstidele. Paneme ka arstiliidu kodulegile. Selge. No need raamatud on tohutult palju erinevates keeltes ja osad loevad rohkem, osad vähem. Siin on küsimus, kui suur rolli me näeme erinevate eetikomiteede endi teadmistes ja oskustes nende eeskujus olemiseks teistele kolleegidele. No siin on jälle küsimus, kui eetiline on eetik. Ma arvan, et muidugi peaks olema eeskujuks. Et, ma ei teagi, kuidas seda muud moodi saaks vastata, et peaks küll. Ja noh, ütleme, noh, laiem küsimus on võib-olla see, mis üldse nende kliinilise eetika komiteede roll, nagu ta Eesti meditsiinisüsteemis on või mis ta võiks olla. Et see on ju ka suhteliselt jällegi meditsiini pikka ajalugu vaadates väga hiltine leiutis. Et on mingi eetika komitee haiglas, mis tegele mitte uurimistööde heaks kiimisega, eks ole, imuuringute teemaga või tegelebki nagu kliinilise eetika teemadega. Ja noh, seal on erinevates maailma riikides erinevad kogemused. Noh, meil on nüüd ka päris pikalt, eks ole, olnud kliinilise eetikomitee, aga noh, ma olen ka tunne, et ta nagu teeb, noh, ta võiks teha teisi asju ka, aga noh, eks see on kõik selle ressursi küsimus ja inimeste pühendumise küsimus, et eks Tartu Ülikooli kliinilise eetikomitee tegele siis koolitustega ja igasugust, ütleme, sellite abistab seal niikust dokumenti teada tavade välja töötamisega ja siis muidugi meie pooles esitada ka igasuguseid selliseid kaebusi ja ettepanekuid. Aga noh,
ütleme, noh, ütleme, kuna ma nüüd just olin ära ja õppisin seda, kuidas seda eetikakonsultatsiooni nagu Ameerika Ühendriikides tehakse, siis sellist konsultatsiooni muidugi meil Eestis ikkagi ei ole, et kus konkreetselt nii-öelda juhtumite puhul ongi kohe olemas võimalik konsulteerida, aga noh, kellegagi, kes hakkab neid selle konkreetse olukorra, neid eetikaspekte nagu välja tuua ja lahti pakkida, et aga noh, seda kompetentsi meil arstid saavad ju ise arendada, et ei olegi alati spetsialisti vaja kõrvale. Ja kui tekib rohkem sellist vajadust, et meil on ikkagi kliinilised, anatoomilised konverentsid ja muud sellised, aga kui oleks kliinilised konverentsid rohkemal määral, et võib-olla see võiks olla meie tulevik ja võib-olla siin on ka eetikakomiteel selline roll, kes saaks siin, ma julgen siis öelda, nügida võib-olla natukene. Et ta, aga kes seda kõike nagu jõuab ja suudab elukutsuda ja läbi viima hakata, et see on ilmselt ka pikk protsess, sest siin ilmselgelt on ka ületöötamise probleem, et võtta midagi uut ette, et sa võid tunda kogu aeg, et peame ikkagi minema edasi ja muutma. Ai, jõudu ei ole. Ja see kipub ka olema. Ja teine asja on see, et ma võin öelda oma liikese karjääri osas Eesti Arstide Liidu eetikakomitees, et natuke aasta olen olnud. Et tegelikult ju, mis see kriteerium üldse eetikakomiteesse pääsemiseks oli ju tegelikult lihtsalt hääletus üldkogul, aga kas mul mingisugune täpsem väljaõppe eetika osas, noh, tegelikult ju ei ole, et ma peaksin kindlasti koolitus selles vallas, et üldse veel osata neid asju ellu viia, et võib-olla see on ka üks siis ettepanek arstide liidule, kuidas me saaksime paremini seda eetika valdkonda arendada, on ka võib-olla siis teha oma eetikakomitee pädevamaks, et ma ise tunnen küll, et ma vajaksin rohkem teamisi ja oskusi, et mida eetika valdas taha üldse. No ilmselt tundub, et eetikakomiteetes valitakse inimesed, kes on valmis panustama, kes on valmis ennast kurssi viima ja see ilmselt on päris palju meie end kätes, et kuidas me ennast kurssi viime. Ega meil ei ole mingit erilist valmistus võrreldes teistega. Arvan ikka, et valmis olek panustada ja asja vastu huvi. Nii. Aitäh selle konverentsi korraldamise eest, et ma tegelikult ütleks võib-olla lihtsalt ühe kommentaari, kui tohib. Et olles siis natuke süvendatult eelmine aasta sellest mikrokraadis eetikat omandanud olema muidugi sellele kõigele hoopiski teisiti hakkanud vaatama või saanud mingisugused väikse teadmised. Mulle, kuigi ma õpetan tõesti ka esimesel kursusel aime aines, siis ma ei taha üldse alahinnata seda teoreetilist osa, et ole. Ehk siis ise enda nagu panust, siis ma olen absoluutselt aru saanud, et tegelikult sellest teadmistest ei sünni tegelikult eetilist käitumist. Enamasti, või need ei ole oma vahel otsaselt seotud, et need teadmised, mida me saame ja see, kas me lõpuks eetiliselt ka käitume ja oskame seda arutada, et need asjad vajavad, seal vahel on veel mingit liimi vaja. Et need kaks asja oma vahel nii otseselt ei seostu. Ja üldiselt, noh, nii palju kui mina seda kirjandus siis ikkagi lugesin ja oma enda siis tunnetuslikult aru sain, siis ilma seda etikat praktiliste juhtudeni vimata ei saagi tegelikult arsti aru. Ja ütlevadki lihtsalt, et see etika ütlevad, jah, see on väga tähtis, või siis vastupidi ütlevad, et ma olen sest juba tüdinud, eks ole. Et peab olema kuidagi seotud ikkagi nende kliiniliste juhtudega. Et seda teisiti mitte kuidagi olla. Ja võib-olla annakski siin ära teha sellega, et me hakkaksime süstemaatiliselt kõiki kliinilisi konverentse või haigusjuhte või eriti hea idee tuli eetika keskusest endast, et ka patsiendi ohutuse juhtumid näiteks
püüdma arutada ka selle nelja eetikaprintsiibi alguses, et vaadata iga kord järgi, et milliseid printsiipe siin võib-olla rikuti nii nagu Katri ütle ka, et ega ükski printsiip on absoluutne ja küsimus ei ole selles, eks, et me peaksime vaatama, kas absoluutselt need kõik printsiibid oleksid täidetud, aga lihtsalt, et inimesed hakkasid, suudaksid mõelda, et sellest on ka mingisugust asu, et sellest sellisest nendest eetika teadmistest, et lihtsalt see, et sa tead nelja printsiipi, ma millegi pärast usun, et see väga palju edasi enam ei aita. Ja ühes asjast, Katrin ütles enne selle definitsiooni, mis on siis eetika pädevus, aga see järgmine lause tegelikult puudutas seda, et selleks on vaja toetavat keskkonda. Et ka tegelikult, siin kõlas ka, et pange seljad kokku ja kes ühtemoodi mõtlevad ja hakkas seda muutma, eks ole. Aga meilt kohe vastu see hierarhiline süsteem. Et see varjat õppekava tegelikult on mitte küsimus ja selles, et see konkureerib teagi, vaid see tegelikult ongi peamine, mis arstide eetilisi valikuid tänasel päeval tegelikult kujundab. Nii et jah, et see tööpõld on ikka väga lai. See varjatud õppekaval ei ole alati negatiivne, see varjatud õppekava on ka positiivseid kindlasti ja päris palju positiivset üle võtta on kogenud kolleegidelt. Et see selline kliiniliste juhtude arutele, see ongi see kliiniline eetika, mis peaks tulema üliõpilastele ja vanematel kursustel, jätkub neile ta residentuuris tegelikult minema ka siis igapäeva praktikasse, eks ole, nagu sa välja tõideks aruteludeni välja, et sellega ma absoluutselt nõus ja küsimus on ka selles, et kes leiab aega, kes teeb, kes on ja nii edasi, et ma tean, et perearstide residentuuris minu mõelest on, kus nad arutavad need kliinilisi juhtumeid kaidilistest aspektidest, et siin on jällegi residentuuri juhendajad ja residentuuri kava koostamine, et kus ei ole nagu ruumi tegelikult sellele, et minna üks nädalakene kuskil liida eetilist aspekti arutamiseks. No perearsti õppetoolis ma tean nii palju, et neil on kohustuslik palliatiivravi kursus, kus on väga suur maht tegelikult eetikal, elulõppu eetikal ja seal on tõepoolest väga praktiline arutelu, igasuguste keeruliste juhtumite arutelu ja see on kohustuslik, see on ainuke residentuur, kus on see kohustuslik. Et see on, aga mis ma Made tahan selles mõttes oponeerida, et kui ei ole neid nelja printsiipi, siis ei ole midagi, ei ole baasi, kuhu seda kõik ehitada. Nii et sellest üks ei piisa, aga see peaks olema ikkagi, need neli printsiipi ei saa olla nii, et esimesel kursusel me õpime need, siis unustame need hästi põhjalikult ära ja siis tuleb mingi üllatus noore arstina, et mis oli midagi? Oli midagi? No, mitte ainult printsiibid ei ole olulised, vaid kõik see, kust meie moraalinormid tulevad, miks me niimoodi mõtleme, mis on need filosofilised lähenemised, eks ole, ja kõik need on absoluut olulised, aga tõesti seda kliinilist eetikat on juurde vaja absoluutselt. Ja see on küsimus ka ainepunktides. Meil oli võimalus vestelda ühe tulevase dekaaniga või kandidaadiga ja seal sai nagu tegelikult esitatud ka küsimus, et kolmane punkti eetikat versus üle 10 aine punkti histoloogiat. Ma nüüd tunnistan, et mind aitab patoloog, kui mul on vaja, eks ole. Et kas see pole mitte proportsioonist välja? Histoloogiat ma ei vaja, aga ma vajan eetikat iga päev. Et võib-olla aine punktide proportsioonid, et see oli nagu dekaani kandidaadile ka väike küsimus ja kus juures ta täiesti nagu arvas, et aine punktid pole loodusseadus. Nii, kaie. Ja mina olen Kaie Stroo, anestesioloog ja ma ütlen, mul on küsimus Mirdidile tegelikult, aga ma ütlen kommentaariks see, et ka Arste Liidu eetikakomitee liige, et siis kui eetil on eetik, et tunnistan, et mina söön liha päris hea meel ka. Aga Mirdikast ma tahtsin küsida, et meditsiinihumanitaar ütles, et teeb meid empaatilisaks või et selline muljane on, et me oleme kõrgema, sellega tegelejad on kõrgema tunda taibuga, aga kas on mingi seos ka meditsiinihumanitaaria läbipõlemise osas arstide seas,
sest mul on nagu jäänud mulje, et need läbipõlemisel uustatud meedikud on ikkagi need kõrgema tundetaibuga inimesed. Või siis siin kehtib vastupidi, mida Kadri rääkisite, et kui sa oskad seda sõnastada ja natuke laiemalt pilti näha, siis see võibolla aitab sind teistpidi. Ma võibolla tahaks täpsustada, et võibolla sa praegu rääkisid tundlikkusest, siis tundlikkus viib läbipõlemiseni ja siis tunde taiplikkus, mida mina seostaksin pigem selle, et inimene, kes on tunde taiplik, tajub ära enne, kui ta läbi põleb, et ta peaks võibolla puhkama või kuidagi muutma oma elus. Tunde taiplikkus on ikkagi selline kuidagi muud kui see, et sa oled hästi empaatiline ja tundlik, et sa on oskus oma tundeid näiteks juhtida ja end hoida selles suhtes. Aga millele ma mõtlesin, kui ma kuulesin sinu küsimus, et ma ise mõtlen, et selle meditsiinihumanitaaria üks boonus võikski olla see, et kui te tõesti, ma ise ei ole kindel, kas ta suurendab päriselt seda tundaiplikust või mitte, siis et midagi, mida väidetakse või millele ootatakse. Et juhul, kui see nii on, siis see võiks olla üks viis, kuidas aidata ära hoida seda läbipõlemist, sest et sa õpid seal võibolla rohkem mõistma seda maailma tundelisemat poolt, mis võibolla, nagu siin oli ka räägitud, et teised ained meditsiiniõppekavas on rohkem see, et sa pead õppima mingeid fakte, võibolla siis ka siis oskusi, aga just võibolla eriti kui sa oled tudeng ja ma arvan, et ma ise ei ole meditsiini õppinud, aga ma olen aru saanud, et see on ikka väga pingeline, et siis võibolla on hea, kui see naine, mis natukene ongi nagu nii-öelda pehmem ja võibolla aitab sul oma enda tunnetest aru saada paremini. Kas see vastas küsimus? Aitäh. Nii, palun. Ja Andres Lehtus, minu nimi, minu olen psühiaatr. Et ma küsiks kahte asja rohke tulevikku vaatavalt. Et kuidas te näete sotsiaalmeedia ja tehisintellekti mõju eetika arengutele? See oleks üks küsimus. Ja teine küsimus on natuke praktilise. Et minu arusaam on väga palju see, et suuresti ka meie meditsiinietika põhineb kristlikel eetilistel väärtustel. Et multikultuurilisus tuleb meie õuele varem hiljem tublisti, et kas te ka siin näete sellise väljakutseid, milleks me peaksime valmis olema? Aitäh. Hea küsimus selle tehisintellekti osas. No mina olen küll pidanud oma filosoofia kursuseid nagu väga tõsiselt nagu ümber mõtlema nüüd sel suvel, sest filosoofia õppe on vägagi paljus põhineb arusaamal, et inimese mõtlemisele tema kirjutamisel on seos ja ma saan inimese mõtlemist hinnata, kui ma loen seda, mida ta kirjutab. See link on nüüd katki tehtud. Ma ütleks selle kohta. Et kuidas see, kuidas see mõjutab nüüd meditsiiniõpe, see on küsimus sulle. Ma jään selles mõttes nagu tehisintellekti koha pealt, kui palju ta nüüd mõjutama hakkab, et see on, täna ma ei oska selle vastata, et seda tuleb mõelda ja analüüsida, aga mis ta multikultuursust puudutab, siis mina julgen väida, et Eesti on multikultuurne juba praegu. Mina olen 5 aastat töötanud Ida-Virumaal, Ida-Viru keskhaigla juhina, ravijuhina ja üldse olen sealt pärit ja ma julgen öelda, et ka kristliku kultuuri raames on meil erinevad mõnedest asjadest erinevad arusaam. Ehk siis see õigeusklik ja luterlik kristlus ja kõik nii edasi. Nii et, teine asja on hea, räägime sellest ka eetikakursusel ja puudutamast multikultuursust. Vaatame neid näiteid, mis on mujal maailmas, Suurbritannias, kus on näiteks juhised, et kui sul on moslemist patsient või mõnest teisest kultuuriruumist patsient, et kuidas siis käituda.
Et kui meil Eestis see tendents selliseks hästi multikultuurseks riigiks muutuda on, et siis päris kindlasti tuleb hakata järjest rohkem selle keskenduma. Aga küll aga noh, ma oma praktikas igapäevaselt emos olles puutudes kokku ka teiste kultuuriruumide patsientidega, ei ole küll kohanud päris nii radikaalseid, et noh, näiteks kui on naissoost patsient, siis ma noh, naissoost arst ja vastupidijaks. Et nad on ikkagi aktsepteerinud mingil määral ikkagi meie seda kultuuriruumi praegusel hetkel. No paar asja, mida võib-olla siis kohe saab teha, et näiteks ka noorte ootustest tuli välja, et kultuurid ja erinevad väärtussüsteemid on üks asi, mida nad kindlasti tahaksid juurde õppida, et nende teadmised on puudulikud. Et ma arvan, noh, see on ju isegi võrdlemisi lihtne. Mida ma ise töötas olen kogenud, on tõsi sama, et Eesti juba on tegelikult väga multikultuuriline, sest meil on väga suur vene vähemus ja võib-olla on see üks teema, mis on ka meie väljaõppes osustamata täiesti, sest mina läksin tööle nii, et ma ei räägi vene keelt ja ma ei ole ka kindlunud, et ma pean seda nii rääkima. Aga siiski see probleem on minu töölaual iga päev ja mul ei ole tegelikult oskusi, et sellega toime tulla. Ja kui ma seda olukorda näiteks kirjeldasin oma õppejõududele siis antropoloogias, siis nemad olid täiesti üllatunud, et mis meie asutustel või tervishoiu siis no, organisatsioonidel puuduvad ka tegelikult juhendid sellises multikultuurilises keskkonnas töötamiseks, et me oleme visatud vette ja tegelikult me ei tea, noh, me teeme oma parim ära nägeme järgi, aga kas see on parim, mis me teeme, seda ma ei tea. Ja see on autodes minu mõelest ka väsitav see igapäevane võib-olla see valga konflikt, mis sest tõttu nagu tegib. Tehisintellektios ma ei oska ka midagi öelda, aga ma arvan, et parem varm tegeleda kui oodata, sest ma arvan, et see on täiesti, nii palju kui ma ise olen proovinud neid tööriistus, nad on väga käepärast ja sealt tulevad kiired vastused, et ma, miks mitte ka juba mõni arst võib lusib seal, et näiteks köhaga patsi, et mis on soov ravimid ja ma arvan, noh, kindlasti seal annabki head vastused, või noh, aga kas soovad nüüd, noh. Et seal on kindlasti see eetilisuse printsiip oluline, kas me usaldame seda, mida ta ütleb. Aga lihtsalt ma ütlen, see on tõesti lihtne ma, noh, seda kasutada ja ma arvan, et seda juba kasutatakse. Ma võib-olla lisa, millele ma juba varem mõtlesin, et kui oli jut sellest, kui ma õigesti aru saan küsimus, et on eetikas on selline pluralism, aga et, no, et kas on ka midagi kindlat, millele me saaksime toetuda, et just eetika võiks õpetada meile fakti teadmisi, siis kui me võtame selle jutu roboti ka veel juurde, siis see on ka nagu mingi asi, mis annab sulle kohe vastuse, mida hästi kindlat. Ja nagu sellel mõlemal puhul kaab fookus ära sellelt, mis nagu eetika ja erit filosoofe puhul on tegelikult see asi, mida sa õpid, mis ei ole mis ei ole kõige olulisemad, ei ole nagu need teadmised, vaid see oskus mõelda, mis oskus küsida küsimus, oskus kahelda endas, kui on vaja ja mõtestada ja see juturobot kindlasti võtab selle väga olulise osa sellest haridusest ära, nii et see kindlasti on probleem ja minu oma sains ma pidin ka sellega praegu kokku puutuma, et seda kasutatakse juba päris palju. Tehisintellekti kasutamise koha pealt, see juturoboti kasutamise koha pealt on ülikoolis ikkagi väga selged reeglid, et kui aines ei ole lubatud robotit kasutada, siis seda ei ole lubatud kasutada. Et mina oma aines näiteks ei luba seda kasutada. Aga näiteks arstidus, et ma juba väga palju googeldan, kui on mingi asi, näiteks mingi diagnoosi nimetus, ma juba väga ammu tegelikult ei osi seda nendest raamatutest, vaid ma googeldan, noh, et mis vahet seal on, kas ma kirjutan selle jutu robotis, et kelt võiks tõesti selle küsimuse üles tõsta, et kui palju me tohime üldse siis seda kasutada. Kaks küsimust veel. Esimene küsimus on eetikakomitee liikmetele, et ütleme, kindlasti juhtkond tahab teada, kuivõrd eetilised arstid on, ma mõtlen just ravidust praegu, mitte must ravidööst, et arstid, ütleme, kogu meditsiini personaliseegi, eks ole, meil on ka õeg hoolda, et kõik kokku võib-olla isegi kõik, et kas on see tagasi sides kuidagi kaitsatud või saab seda nagu ütleme objektiivselt mõõta, kas asutus on eetiline või ei ole eetiline või kuivõrd eetiline, kas seda saab kuidagi kvantitatiivselt mõõta.
võib kuidagi mõõta. See oleks mu esimene küsimus. Ja teine küsimus on natuke laiem, mis kogu paneelile, et ilmselt paljud arstid kokku puutunud probleemiga, et nad teavad küll, kuidas ravida, aga ei saa viida. Et minu juurde tuli ükskord Rootsi arst, see oli 15 aastat tagasi ja ütles, teile lause mulle, et Eesti, kui ma tõlgin eesti keelde, et kuidas nüüd see olukord on, et sa tead küll, kuidas ravida, aga sa ei saa ravida. See peab olema ilmselt väga, väga raske. Et ühesõnaga, et Eesti on tegelikult hea arstiõppe, meil on üldse halb arstiõppe, Eesti arstiõppe on väga hea. Et me teame, kuidas ravida, aga ei saa ravida. Et meil on Euroopa Liit, meil on need programmid, nügimised, teatud asjad on üle Euroopa kohustuslikud, meditsiin tegelikult on iga riigi enda otsustada. Et kas see on eetiline probleem või see on puhtalt majanduslik küsimus? Aitäh. Jaa, see organisatsiooni eetilisuse küsimus on iseenesest põnev küsimus ja noh, seal on mõgi interpretatsiooni ruum päris lai, kui me võtame nüüd seda, võtame selle viimase Tartu Ülikooli teaduseetika skandali. Kas see, mis juhtus kõik kokku, kas see on viide sellele, et Tartu Ülikool on väga ebaatiline koht või me saame noh, mõeldes sellele, kuidas, mis see ülikooli enda reaktsioon oli öelda, et just vastupidi, et ülikool on hea teaduse tegemiseks, sest seda asju ei ole aksepteerita. Mulle endale tundub, et kui nüüd spekuleerida, ma ei kujutada, kas üksed asju on tehtud, aga ma ise mõtlen selle peale, et kuidas vist mingisugused, ma ei tea, kas personaalifirmad või mingid sellised, või Eesti suurpeade liit või midagi sellist, nad televad nendes lapsesõbralike organisatsioonide, noh, annavad mingid auhind. Või lapsevanema sõbralikud või ja siis on need restoranid, mis on lapsesõbralikud ja nii edasi. Et ühesõnaga, noh, põhimõtteliselt võiks ju mõelda, et noh, mis on seal, noh, et sul on küll mingi checklist mingitest asjadest, mida organisatsioon saab teha, et toetada seda eetilise reflektiooni nagu võimalust organisatsioonis. Noh, täpselt see, kas on olemas kohad, kus saab nende üle asjad üle rääkida, kas on olemas mingi läbipistev süsteem probleemidega tegelemiseks ja nii edasi, nii edasi. Ja noh, siis sa saad öelda, näete, et noh, me oleme nagu organisatsiooni nagu toetame ja väärtustame seda teemat. See muidugi välista, et mingid jama tulevad, eks? Aga noh, see loodetavasti nagu mõjutab seda tõenäolsust. Aga no, patsiente heaolu küsitlused on need, mis ka näitavad mingil määral seda organisatsiooni eetilust. Seal otsaselt küll eetik küsimus ei ole, küll aga patsiente rahul olu on ikkagi see, mis näitab, et kas tema on keskne selles organisatsioonis või ei ole? Minu mõelest. Ja noh, töötajad rahulolu ja arstid rahulolu küsitused ka, jah, need ikka tehakse, eks ole, ja see näitab seda organisatsiooni, noh, mingil määral seda eetilisust, ma ei tea, kuidas seda muu maailmas mõõdetakse, alt öeldes, ma ei ole, see on väga hea välja uurida. Te mul on tunne, et aeg pigistab. Aga aeg pigistab halastamatult. Keegi tahtis veel küsida. Minu küsimus on teada saamisele suunatud ja julgen küsida sellist võib-olla rumalat küsimust, et mul lihtsalt peas kumisevad sellised mõtted, et moraal, hea ja kurja tundmine, see hea ja kurja tundmise puu ja kristlikud väärtused ja kust me oleme tulnud, et lihtsalt tahaks teada saada, et tänapäeva meditsiini eetika ja kristlikud väärtused, et kuidas need on omavahel seotud, äkki seletaks kõiki mulle selle ära. Aga moraali normid tulenevad. Ja just need tänapäeva väärtused, tänapäeva meditsiin, et ootaks just ka eetikutelt, et ülikooli eetikult. No, põhimõtteliselt kristlik, kust meie kultuuri on pärit on, ta ongi ju kristliku taustaga. Kust on need pärit kõik meie moraali normid ongi kristliku taustaga. See, mis on hea, mis on halb, ma kohe Katadri annan sulle mikrofoni. et me ei saa, noh, selles mõttes, et ta ei ole niivõrd kaasaeg, nii et me muutuks nüüd need aluspõhimõtted, aga noh, ma annan Kadrile. No selles mõttes, et ajaloolises mõttes muidugi moraal oligi teoogiline või noh, selles mõttes, et kõige vale oli ju ajaloolid defineeritud läbi selle, mida siis kõige kõrgemalt poolt ta oli nähtud, et see on ajalooline fakt, mis on täiesti selge. Ja noh, muidugi võib ka öelda, et noh, et paljud põhiväärtused tegelikult religioonide ülesed,
et see ei olegi niivõrd kristlus, vaid võime vaadata ka seal budismi või islami usku, eks ole. Et noh, ma ütleks tänapäeval muidugi formaalselt need asjad ikkagi täiesti lahus. Et ütleme need autonoomia, mittekahjustamine, heategemine ja õigus on, peaksid noh, olema täiesti sõltumatud sellest. Jah, ajaloolised juured on kahtlemata seal, et, aga see on igasuguse, puudutab igasugust moraali, et need olid need vahendid, millega nende asjad arutleti, aga jah. Heategemine ja mittekahjustamine tunduvad ülimalt universaalselt sõltumata usutunnistuses. Autonoomia on juba isküsimus, aga meil tõepoolest on aeg läbi. Ja enam rohkem ei saa küsimustele vastata, ka siin on mõned väited, vabandan kelle Slido küsimusi ma ette ei lugenud, aga siiski traditsiooniline viimane sõna kõigilt lektoritelt, jah, vabandust, kõigilt lektoritelt viimane lause kokkuvõtte, milleni me täna jõudsime ja edasi minna. No, edasi tuleb ikkagi muuta seda arusaama, et meditsiin peab olema eetiline, meditsiin on eetiline, meditsiin eetika on olemas ja on normatiivne ja seda ikkagi järjest rohkem ja rohkem juurutama. Minu meelest on see täna sõnum, et esimene samm on täna tehtud, nii et mina lihtsalt arvan, et see traditsioon korralda eetika konverents kord aastas, see ongi juba väga suur asi. Siin oli palju inimesi, meil oli palju inimesi veebis, see näitabki seda, et need teemad on olulised inimestel, et teeme seda edasi. Mina siis ütlen seda, et mis mõte ma tuli kuulates maadet, kui sa kommenteerisid, et toetav keskkond, et kunagi lugesin, et kui külmkapis on ainult jäätised, siis sa valid ka ainult jäätiseid, või sööd ainult jäätist. Et siis ma arvan ka meie töökeskkonnaga sarnane, kui meil on seal ainult head valikud, siis ma arvan, et see võib-olla on sellise metafoor, mille poole siis püüelda, et heas keskkonnas saab teha häid valikuid ja tore me räägime sellel teemal. Ja minu meelest on see väga tore ettevõtmine, see on minu esimene kord siin olla. Ma loodan, et ma järgmine aasta olen ka kuulajan lihtsalt kutsutud. Ja võib-olla, mida ma ise ka nagu kordan eelnevalt öeldud, et kindlasti need teemad muutuvad järjest olulisemaks, et kui nii natuke, kui ma tean sellest, kuidas läänes on nagu nende teemad üle juba väga kaua aega mõeldud ja kuidas seal tervishoiusüsteem toimi, siis kindlasti oskused ja teadmised muutuvad järjest olulisemaks. Ja. Ma tänan kõiki, ma tänan auditooriumit, lektoreid. Minul oli suurepärane aeg. Ära nii saa täna, anna kingitus iga. Eesti Arstide Liidu poolt on kotikeses nii mõndagi head, natuke on ihule, natuke on telefonidele, väike akupank ja natukene meil poolikat. Mina lihtsalt kallistan. Tahavad või ei taha? Tänase päeva sõna on tunde taipikus. See on midagi sama hea esindus nagu säile nõtlus, et esimest kui te kuulsin. Katrin, aga sina ka, aitäh sulle arstide liivuolt ja kümni tule siia. Järjekordselt, super sooritus.